Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриини уруйдуубут, айхаллыыбыт, биһигини кытта тэҥҥэ уһуктун, саха телевизионтыгар үлэбитин саҕалыыбыт. Үтүө эргэ хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит, сахабыт сиригэр сандал саас кулун тутар төрдүс күнэ сэргэх сэрэдэ буолар. Үөрэ-көтө Дьулус Иванов, Нюргана Батуева, биһиги эһигини кытта бииргэ буолабыт. Бу үтүө сарсыарда. Бүгүн туох күнэ? Бүгүн инженер күнэ, эҕэрдэлиибит сүрэхтэн ачыкы күнэ, Уонна уойуну тара охсуһар күн. Дьэ, күн аайы охсуһабыт. Онон бүгүн биһиги эһиэхэ эмиэ этиэхпит, сүбэлиэхпит. Тоҕо киһи уойарый, туох мөкү өрүттээҕий, хайдах ырабытый уонна бүгүн күн доҕоттор олох сотору кэмин аҕыйах мүнүүтэннэн кээмэйдиэхпит бэйэбит били маннык туох диэн ааҕаллар. КБЖУ. КБЖУ курдук эрээри атын били төһө сыалаахпытын билиэхпит. Ой, диэ. Ой, мама. Сөп, онон дьэ аспытын үөлбүтүн үчүгэйдик көрүнэ сылдьыахха, хамсаныахха, хамсанан имсэнэн сэрээккэлээн бу хасырданы биһигини кытта дьэ көрсөр көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ туох баар үчүгэйи үтүөнү баарабыт уонна билигин тута күн-дьыл тургун билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 33, күнүһүн сүрбэ 1, илин эҥэр 35, күнүһүн сүрбэ, соҕуруу улуустарга сүрбэ 1, күнүһүн 17, Бүлүү бөлөх улуустарга 39, күнүһүн сүрбэ 5, Өлүөнэ алын тардыытынан 30, күнүһүн сүрбэ 2, арҕаа улуустарга 37, күнүһүн сүрбэ 3, Халыман Дьигир улуустарга 38, күнүһүн сүрбэ 5, Дьааҥыга 32, күнүһүн сүрбэ 3, хотугулуу арҕаа улуустарга Түөрдүн күнүһүн сүрбэ 5 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска сүрбэ 6 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 773 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 2 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн сүрбэ 1 градус тымныы Дьокуускайга. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги аҕас эфиргэ баарбыт. Онон илдьиттэргитин, суруктаргытын, хартыскалаах дьэ эҕэрдэлэргитин күүтэбит, кэтэһэбит 701 8 9 10. 14 279 сүрбэкки 62 билигин көрүөххэйиҥ сонуннары. Үтүө сырданан эфиргэ сонуннар студияға Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүн ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ Арассыыйа үрдүнэн иһитиннэрэр систиэмэ үлэтин бэрэбиэркэлиэҕэ, онон бу күн дойду бары муннугар сиреналар үлэлэрин тургутуохтара. Ыксалаах быһыыга-майгыга дьону-сэргэни суһаллык сэрэтэргэ тустаах систиэмэ эҥкилэ суох үлэлиэхтээх диэн министиэристибэҕэ этэллэр. Бүтэһигин ааспыт сыл алтынньы ыйыгар бэрэбиэркэлээбиттэрэ. Онон бу күн нэһилиэнньэни аймаммакка, ыксаабакка, телевизоры эбэтэр араадьыйаны холбоон информацияны истэргэ сүбэлииллэр. Дьиэ кэргэн национальнай бырайыак иитинэн маҥнайгы нүөмэрдээх балыыһа перинатальнай киинигэр үс отделение оборудованиета саҥардылынна. Ол курдук саҥа УЗИ аппараттар уонна ороннор кэллилэр. Төрүүр отделениеҕа операционнай лаампалары, неонатальнай остуоллары саҥартылар, саҥа төрөөбүт оҕолор реанимацияларыгар КУВЭ-һы, ИВЛ аппараттарын уонна да атын тэриллэри уларыттылар. Оттон төрүүр дьахталлар реанимацияларыгар саҥа ЭКГ, пациент доруобуйатын кэтиир саҥа оборудование кэллэ. Инникитин педиатрическай киин оборудованиетын саҥардары былаанныыллар. Бу оборудование билиҥҥи ситимҥэ олох полностью эппиэттиир диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, кэм сыл сайдан иһэр. Ону кытта биһиэхэ эмиэ ирдэбил үрдээн иһэр. Ону ол биһиги это республика үрдүнэн якорный центр буоларбыт туһугар иһин биһиги техникабытыгар эмиэ ирдэбилбит үрдүк буолар. Саха Республикатын Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньаҕын 2025 сыл бэс ыйын 26 күнүнээҕи сокуонунан Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр бу сыл кулун тутар бастакы күнүттэн арыгы бородууксуйатын атыытын толору бобуу күүһүгэр киирдэ. Уон тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэлээх Майа сэлиэнньэтэ Саха Республикатыгар аһыы утаҕа атыылыыртан аккаастаммыт 208 чөл нэһилиэк ахсааныгар киирдэ. Маны сэргэ элбэх ахсааннаах киһи олорор улахан нэһилиэгэ өрөспүүбүлүкэҕэ чөл сэлиэнньэ аатын маҥнайгынан ылла. Бэлиэтээн эттэххэ, 2024 сыллаахха куйаар ситиминэн олохтоохторго куоластааһын ыытыллыбытын түмүгүнэн 69 сыалай 2 дэһээтэй бырыһыана арыгы атыытын бобуутун өйөөбүтэ. Бу үлэ биһи Майабыт олохтоохторо туруорсаннар, кинилэр көҕүлээннэр бу маннык үлэ ыытылынна. Ол курдук биһи ону тэҥэ биһи спортивнай элбэх тэрээһиннэри ыытабыт, культура тэрээһиннэрин ыытабыт, ол курдук элбэх спортивнай площадкалары туттабыт. Бу барыта биһи дьоммут-сэргэбит уонна саамай главное. Кэнчээри ыччаттарбыт чөл чэгиэн туруктаах буола улааталларыгар кыһаллабыт. Түөрт күннээх үлэ нэдиэлэтин олоххо киллэрэр туһунан этиини уопсастыбаннай палаатаҕа киллэрдилэр. Ол курдук чуолаан элбэх оҕолоох төрөппүттэр нэдиэлэҕэ түөрт эрэ күн үлэлииллэрин туруорсаллар. Сорох үлэ биэрээччилэр бу этиини номнуо өйүүрү толкуйдууллар. Уопсастыбаннай палаата демографияҕа уонна дьиэ кэргэн көмүскэлигэр бэрэссэдээтэлэ Сергей Рыбальченко балай да үлэ биэрээччи сөбүлэстэҕинэ, этиини өйүөхпүт диэн бэлиэтээтэ. Онуоха түөрт күннээх үлэ нэдиэлэтин тыырарга халбаҥныыр болдьоҕу чааһынан таһаарыахха сөп диэн эбэн этэр. Үөһээ Бүлүү улууһугар аан бастакытын уол оҕо кэскилбит, эр киһи эрэлбит диэн аҕалар форумнара ыытылынна. 21 нэһилиэктэн 200-тэн тахса эр дьон кыттыыны ылла. Үс былаһаакка үлэлээтэ, дьиҥнээх эр киһини иитии, өбүгэ үгэстэрэ уонна аныгы кэм диэн кэпсэтии, духуобунас, патриотизм, сокуон, куттала суох оҕо саас формулата уонна аҕалар сүбэлэрэ, өйүктэн дьиҥнээх дьыалаҕа диэн былаһаакка элбэх кэрэхсэбили ылла. Бу тэрээһин аҕа уопсастыбаҕа статуһун үрдэтиигэ, дьиэ кэргэн институтун бөҕөргөтүүгэ, аҕалар сүбэлэрин хамсааһыннарын сайыннарыыга итиэннэ кэлэр көлүөнэни чиҥник иитиигэ күүстэри түмүүгэ туһаайыллан ыытыллар. Биири тоһоҕолоон этим, онтон хаамытын ыал аҕата дурда-хахха буолар дьиэ кэргэҥҥэ. Онуттан бу хаамай ити өттүгэр чөл оҕо тутуһаан диэн буолар. Онуттан хэпкэ таба тайанан, дьон эргэнигэр үчүгэйдик алтыһан, бэйэ буолтун бэйэ буолтун тардынан, бэйэтин үөрэхтэнэн киһи киһи хара буолуонтан этэргэ ото буолар олоххор, биирдигэ быт олоххор дьиэ кэргэҥҥэ внимание ууран, онуттан үлэни үөрэҕи өрө ханаас. Бу чааска сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, бу аҕыйах хонуктааҕыта Дьокуускай куоракка 203 түөлбэҕэ Хотугу Дьүкээбил диэн муус паарката баар дии дьулус. Бар да бар, сыр да бар, Ол онно хаар оҥоһуктар, муус оҥоһуктар. Хотуртааҕыта оскуола үөрэнээччилэригэр хэп аан бастакытын аан дойдутааҕы таһымнаах бу муус уонна хаар оҥоһуктарыгар улахан күрэхтэһии буолла. Манна Кытайтан кытта кэллилэр уонна дьэ Арсыйабыт араас регионнарыттан оҕолор кэлэн олус диэн бэккэ кытыннылар уонна бу үлэлэр билигин даҕаны пааркаҕа тураллар. Онон дьэ баран көрөргүтүгэр уонна бу туһунан билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Максимнаах Родион Дьокуускай куорат онус оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччилэрэ хамаандаларын Эрэл диэн ааттанан балыксыт оҕолору оҥороллор. Күрэхтэһиигэ бастакы кыттыылара. Быйыл маҥнайгыларын кытталлар. Оттон дальше эмиэ кыттыахпыт дииллэр уолаттар. Муус алдьаннаҕына килиэйдиэххэ сөп. Оттон хаары биирдэ сыыһа быстан даҕаны уже килиэйдээбэккин. Таатта улууһугар оҕолорго хаартан оҥоһукка сыл ахсын күрэхтэһии ыытыллар эбит, онон уолаттар кытта үөрүйэхтэр. Павел уонна Валерий Туора Күөлгэ оскуолаларын таһыгар хаартан ынах оҥорбуттар, кырааскалаабыттар. Мууска өссө ылса иликтэр. Мууһунаан кыра дьоннору эйин оҕолору эйин оҥобуппут. Хаамай уустук итиннэ кыракый деталларын оҥорорго илиилэрин, атахтарын, сирэйин эйин оҥороругар уустук баайы. Бэйэлэрэ ис-иһиттэн маннык кыбахыттаах уонна тулуурдаах ийэм ыллахтарына оҕолор кыһан киирэн онтон осена хаха оҕото иһин биир туохха чугас уһанарга иннигинэн бэйэлэрэ оннук ис-иһиттэн арыллан киирэн бараллар. Өлүөнэ бэрдүгэр 203 түөлбэҕэ Красноярскайтан, Хабаровскайтан, Новосибирскайтан, Кытайтан тиийэ уон үстэриттэн уон сэттэлэригэр диэри саастаах оҕолор үс күн устата мууһу кыстылар, хаары хастылар. Красноярскайтан кэлбит кыргыттар айылҕа уонна көтөрдөр сыһыаннарын көрдөрөр мэкчиргэлэри кырыылаан кыһыйан таһаарбыттар. Наша работа называется «Под крылом», и главная идея – это забота и защита со стороны матери. Ветки сзади совы, которые находятся, они символизируют как бы внешний мир. А вот под крылом находится ребенок, это вот она его защищает. Чтобы научиться дружить, дружба, дружбу нужно научить изначально в семье. Вот, дружба между народами, между людьми. Оҥоһук кээмэйэ эрдэттэн чуолкайданар, холобура, ирдэбил быһыытынан муустан оҥоһук үрдүгэ 2 миэтэрэ, кэтитэ балтараа миэтэрэ, халыҥа 5 сантиметр буолуохтаах. Дьүүллүүр сүбэ үлэ толору кээмэйин, чочуллуутун, маастарыстыбатын сыаналаата. Мууһунан иин оҥороллорун олох ыарырҕаппат буоллар, кэнники олох үлэбит Көрүҥэ оҥоһуутунан даҕаны ыараатар ыараан иһэр, көрдөххүнэ кырыһыабайа кырыһыабай буолан иһэр. Тонкай деталлара онтуктара мандыктара элбэх буолан иһэр. Маҥнайгы норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэһии түмүгүнэн хаартан оҥоһуктарга «Шепот в лесу» үлэнэн Кытай хамаандата бастаата, муустан Родион Шараборин, Максим Петров оҕо саас оҥоһуктарынан кыайдылар. Максимовтар дьиэ кэргэттэриттэн анал бирииһи Харбин үөрэнээччилэрэ ыллылар, 15 тыһыынчалаах сертификаты Таатта хамаандата тутта. Тэрийээччилэр эһиил күрэхтэһии географиятын кэҥэтэр баҕалаахтар. Альбина Егорова, Екатерина Аммосова, Семен Семенов, Саҥа күн. Күндү доҕоттор ити курдук, онон дьэ 15 хамаанда кыттыбыт, астык олох үлэлэр тиэн хайан даҕаны киһи илэ хараҕынан көрүөн наада. Хаар уулла илигинэ дии, халлаан ылыйа илигинэ бастыҥ үлэлэри, оҕолорбут үлэлэрин дьэ бараҥҥыт көрүҥ, кэрэхсээҥ уонна эһиилги сылга эмиэ буолар, онон эрдэттэн бэлэмнэнэ туруҥ диэн Аха, то бүгүн уойууну тарах соһор күн диэн биһиэхэтэн турабыт, онон билигин экраны болҕойуҥ, биһиэхэ үрдээччүй бу таһаарабыт. Аха. Биһи туохпутун Бастаан ыйааһыммытын да, уҥуохпут уһунун. Уҥуохпут уһунун, холобура миэнэ, хэп, аҕыһан сэттэ, аны чаҕыһан бес сиэнэн лыыкка ди, уонна 168-пын, ол ата аҕыһан бес таанып көрбө 32-ге тохтуур, оччоҕуна миэхэ буллаҕына бу расшифровката бар дии. Ожирение, точка, ага. Необходимо как можно Скорее түргэнник түһэр ыйааһыҥҥын диэбиттэр хэп, уонна специалист сүбэтэ ирдэнэр эбит миэхэ. Хэп. Э тохто албыннаатым да. Хэтте он аҕыспын эмин. Хэтте он аҕыспын ол аата хүрбэ хэттебин. Избыток массы тела необходимо снизить вес. Бу мана харска төрөнү көрүн бэҕэтин билигин оттон туох диэм аһыыр аспыт качествота, аспыт культурата эмиэ уларыйда дии. Манан дьэ холобура ыччаттар фастфуд сииллэр. Дии сиргин хөбүлүгүн? О, наһаа биирдэ. Туох да. Сөп, оттон Мин хөбүлүүбүн. Хэп, ол иһин булаана били киһи түргэнник уойар. Биһи була сибэһи оҕуруот аһын сиэхтээхпит, элбэх клетчатка баара буолуохтаах. Уонна хорохтор билигин углевода суох диета гин диэн холобура күүскэ тутуһаллар дии. То билин нутрициолог идэлээх быраастар элбэхтэр, специалистер даҕаны элбэхтэр. Онутун бу курдук бэйэҕитин кэтэнэ сылдьыҥ. Уонна астан, үөлтэн, биһи бэйэбит турукпутуттан биллэн турар барыта барыта тутулуктаах. Эп уонна Киһи уойдаҕына элбэх ыарыы баар буолар. Сүрэх тымыр ыарыыта уонна искэн ыарыыта эмиэ бу уйуттан төрүөттээх буолар. Төрүөттэнэн тахсар диэн дии. Онон бэйэҕитин көрүнүҥ, чөл туруктаах буолуҥ, билигин бэт кылгас угуйукпутугар тохтуохпут. Аадьо юрист сүбэтэ Тихон Дормидонтов биһиэхэ кэлэр кулун тутар ыйга сокуоҥҥа туох уларыйыылар киирдилэри бу туһунан билиэхпит. Аан дойдуга бүгүн ачыкы күнэ бэлиэтэнэр. Күн доҕоттор, билигин оттон бу күн тыгар кэмигэр биһиги хайаан даҕаны ачыкы кэтиэхтээх эбиппит хэп хара ачыкыны. Онтон бу план ачыкыларгытыгар көрөөрүҥ эрэ поляризационный диэн буолуохтаах. Поляризационный. Ону анал маҕаһыыннарга маннык холобура туох баар. Кэтэн көрөҕүн, оччоҕуна бу ачыкы нөҥүө көстөр. Ол, биллэн турар, били биһи харахпытын харыстыыр буолар. Онуттан холобура күнтэн хаххалыыр ачыкы эрэ буолбакка, билигин дьон көннөрү ачыкыны кэтэрдии, үчүгэйдик көрөр туһугар. Онон дьэ билин тэтик сюжекка көрүөххэйиҥ, ачыкы аан бастаан хаһан баар буолбутай? Аныгы өйдөбүлүнэн маҥнайгы ачыкы 12 үйэ бүтүүтүгэр Италияҕа баар буолбут. Аан дойду үрдүнэн таас өстүөкүлэни ураннык аалар, бастыҥнык чочуйар дьон Италия маастардара эбит. Ордук Венеция өстүөкүлэтин уустук, токуруйбут ньуурдарын эрийэн, сороҕор маастардар харахтарыгар даҕатан көрөн, бүтэһигэр өстүөкүлэ оптическай кыаҕын бэлиэтии көрбүттэр. Оттон 13 үйэ саҥатыгар Физик Сальвино дель Армати икки линзаттан турар ачыкыны айар. Билигин технология сайдан, араас ачыкы барыта баар буолла. Бэл диэтэр ачыкы нөҥүө омук тылын өйдүөххэ, көрөргүн устуохха сөп. Бу устар ачыкы холобура маннык кэттим. Уонна дьэ көрөрбүн барытын устуохпун сөп. Хайдаҕый? Наһаа үчүгэй дии, олус табыгастаах. Маннык курдук хаартыскаҕа түһэрэр, видеоҕа устар, итиэннэ ырыаны иһитиннэрэр ачыкылар баар буоллулар. Маннык. Холобура бу студийный павильоҥҥа баарбын көрөргүт курдук маннык эфир буолан бүттэ. Бу маннык ачыкылар ордук суоппар дьоҥҥо уонна блогер эйгэтигэр үлэлиир эҥин ыччаттарга олус наадалаах. Билигин дьон маны аан дойду үрдүнэн киэҥник туһанар буолла. Бу линзатын күнтэн харыстыыр гына уларытыахха сөп эбэтэр диоптрийдаах, били ырааҕы-чугаһы көрөргө анаан диэҥит бэйэҕит туруортарыаххытын сөп. Хайдаҕый? Үйэ хайдан дьэ билигин барыта баар буолла. Олус астык. Киһи аймах историятыгар ачыкы биир бастыҥ айыы диэххэ сөп. Таас өстүөкүлэ олоҕу көрөр дьоллонор дьон үгүс. Оттон өскөтүн мөлтөхтүк көрөр эбит буоллаххына, эбэтэр хараҕын сылайар түгэнигэр хараҕы дьарыктыыр үчүгэй. Сарсыардаттан эккэр-сииҥҥэр эрэ буолбакка, хараххын эмиэ эрчий. Эйиэхэ анаан тэттик сүбэлэр. Хараххын күүскэ симэн ыл. Итинник биэс төгүл оҥор. Хараххынан түргэнник чыпчылый. Үөһээ-аллараа, уҥа-хаҥас көрүтэлээ. Хараххынан төгүрүгү ойуулуу батыһан көр. Хараххын бытааннык симп уонна арый. Маннык күннэтэ оҥорор буоллаххына хараҕын махтаныам. Ник оҥорукка наада. Эрчиллиилэри оттон үтүктэн иһэ дии. Оттон бу соторутааҕыта Тааттаҕа Таатта Туора күөлүгэр Ыллаа туой уол оҕо диэн республика таһымнаах конкурс буолан ааста. Манна Кэбээйи, Өлөөн, Уус Алдан, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Хатас, Таатта оҕолоро Кытыннылар биирдиилээн толоруга кылаан кыайылаах үрдүк аатын Туора Күөл оскуолатын үөрэнээччитэ Тимур Элеков ылла. Оттон бөлөҕүнэн толорооччуларга эмиэ Туора Күөл оскуолатын тоҕус тойон бөлөҕө кыайыы үөрүүтүн биллэ. Онон дьэ тэрээһин оскуола иһинэн үлэлиир медиа киин устун ыыппыт сюжетын билигин көрүөххэ. Ыллаа туой уол оҕо 21 үйэни кытта тэҥҥэ саҕаламмыта. Ол аата 2004 сылтан саҥа үйэни кытта саҥа саҕахтары арыйа салҕанан бара турдун диэммин санааттан 21 үйэ бастакы сылыттан саҕалаабытым. Статустаргытыгар сүүстэн тахса оҕо кыттыбыта. Заречнай илин эҥэр улуустар диэн этэ эрээри, намнар уонна горнайдар сыҥа бэйэлэрэ истээттэнэннэр бу конкурс тахсан бара турбута бэйэтэ бэйэтинэн. Сахабыт сирин кэскилэ ханнык баар норуот омугун кэскилэ тон уол эр киһиэхэ сытар диэн саныыбын бэйэм. Онон буоллаҕына бу уолаттары манна үрдүк таһымҥа таһааран сыанаҕа көрдөрөн бэйэлэрэ сатаан саҥарар дьон кытта кэпсэтэр буолуохтарын буолуохтара бу конкурстан кынат анньынан диэн санааттан бу конкурсу тэрийбитим. Бу конкурска биһиги үөрэх министерствота уонна республикатааҕы бу оҕону оҕону сайыннарар киин биһиги төрдүс конкурстан үлэлэһэбит. Конкурска сүрдээх элбэх уолаттар кытыннылар, кытта сылдьаллар. Хаамай ыраах улуустартан бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Өлөөн уонна Анаабыр улуустарын, Кэбээйи улууһун былырыын буоллаҕына туох Кэптэнигэ буолбут конкурска бу Таатта Туора Күөлүн Тоҕус тойон ансаамбыла гран-при буолбута. Ол иһин бу быйылгы куонкурус бу манна бүгүн ыытылла турар. Билиҥҥи туругунан аҕыс улуустан кэлэннэр уолаттар кытта сылдьаллар. Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр норуот маастардарын күнүн чэрчитинэн Ярославский аатынан Саха түмэлигэр уон сэттис, сүрбэ биирис үйэлэрдээҕи төрүт таҥастар быыстапкалара сылаас тыын диэн ааттанан турда. Маастардар үлэлэрин биһиги биир идэлээхтэрбит баран билистилэр. Ураты быыстапкаҕа Саха сирин омуктарын уон ахсыс 21 үйэлэрдээҕи төрүт төбөҕө кэтиллэр симэхтэри, бэргэһэлэри уонна үтүлүктэри көрүөххэ сөп. Манна көрдөрүллүбүт оҥоһуктар биһиги өбүгэлэрбит тыйыс тымныы дойдуга тугу кэтэн, таҥна-симэнэ сылдьыбыттарын ойуулууллар. Үйэлээх үгэс хайдах көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллибитин илэ харахпытынан тэҥнээн көрүөхпүтүн сөп. Бу былыргы уон ахсыс үйэҕэ көстүбүт материаллар. Онтон бу сүүрбэһис үйэҕэ дьон тигэн хаалларбыт сүүрбэһис үйэ маастардарын үлэтэ көстөр. Уонна бу билиҥҥи оҥоро сылдьар үйэ сүүрбэ биирис үйэ маастардара бу быыстапка көрүөххэ сөп. Инньэ гынан үйэттэн үйэҕэ баран иһэр ситимнээх бу биһи таҥаспыт быстыбат ситимэ бу манна көстөр. Сап-саҕаттан салҕанан ситии курдук ситэриллэн, инньэ гынан үйэттэн үйэҕэ, кирбииттэн кирбиигэ быһаҥа киирэн иһэр. Бу быыстапкаҕа кэлэн дьоннор көрүөхтэрин сөп. Быыстапкаҕа Саха түмэлин пуондатыттан уонна Уран иис маастарыстыба үрдүкү оскуолатын истиэнньэҥнэрэ сөргүппүт үлэлэрэ киирдилэр. Холобур, экспонаттар быыстарыгар көрүөххэ сөп номоххо киирбит болугур айыыта төбөҕө кэтэр симэҕин, бэргэһэтин. Уон ахсыс үйэтээҕи Хатас Мадонната археологическай булумньуну, ону таһынан араас үйэлэргэ бэйэтин уратытын сүтэрбэккэ кэлбит дьабака, чомпой, бобуонньук курдук бэргэһэлэри. Бу быыстапкаҕа бу биэс үлэм турар, бу үс бэргэһэ турар. Ити уонна бу аллара үтүлүк уонна билэпчи. Бэйэбит төрүттэрбит туттубут ньымаларын илииннэн имитиини ону ордук мин биһириибин холобура. Онно илииннэн бэйэбит имиппиппит үөлээх тиэханыбын. Онно ити түү буллахпытына үксүн кыайар кыайар түүбүтүн бэйэбит имитэбит. Онно. Бу былыргылар холобура хас даҕаны түүн тутталлар эбит. Ааха, биир биир бэргэһэ хас даҕаны түүнү киллэриллэр. Аҥардас биир эрэ тириинэн тигэн кэбиспэттэр. Галина Константиновна Ноговицына бэйэтэ иис эйгэтигэр кэлбитэ уонча сыл буолбут. Реконструкция сөргүтүү үлэтин бэрт сөбүлээн дьарыктанар. Кини уон ахсыс үйэтээҕи Хатас Мадонната археологическай булумньуну сөргүппүт эбит. Өбүгэлэрбит үлэ бөҕө көрсөн, хас биирдии сииктэригэр дууһаларын ууран, кыһаллан-мүһэллэн үлэлээбиттэр диэн санаатын үллэһиннэ. Хатасская Мадонна бэргэһэтин реконструкциялаабыт. Онтон буллаана олус дьикти этэ. Оттон ити үөрэхтээх дьоннор Светлана Ивановна даҕаны бу Александра Николаевна ол хаһыыга дип олус дьиктиргээбиттэрэ уонна сөхпүттэрэ бу бэргэһэ быһыытын уонна тугун тоҕо диэтэххэ буоллаана көннөрү көрдөххө бу чомпой бэргэһэ курдук эмиэ даҕаны ол гынан баран бу иннигэр баар прямоугольник ойуута уонна кэннигэр баар ити билигин биһиги туох диэбитий куобах кулгааҕа диэн ааттыыр ойуубут бааллар эбиттэр Онон сылыктааннар кинилэр дьэ бу дьикти бэргэһэбит бу билиҥҥи кэтиллэр дьабакалар төрүттэрэ буолуон сөбөбүт диэн таһаарбыттара. Саха төрүт култууратын үгэстэрин үйэтитэр быыстапка кулун тутар 22 күнүгэр диэри буолуоҕа. Быыстапка чэрчитинэн лиэксийэлэр, экскурсиялар тэриллиэхтэрэ. Айна Егорова-Власьева, Анна Васильева, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, кэрэни кэрэхсии сылдьыаҕыҥ. Оттон бу соторутааҕыта Былатыан Ойуунскай аатынан литературнай түмэл Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр уонна Дьокуускайдааҕы национальнай байыаннай оскуола төрүттэммитэ 100 сылыгар анаан олунньу сүрбэһис күнүттэн кулун тутар уон ахсыс күнүгэр диэри алаас сиртэн алгыстаммыт сулус суоллаах буойуммут Бурхаат диэн позывнойдаах анал байыаннай дьайыыга Саха сириттэн ахсыһынан Арассыыйа Дьоруойун аатын сүкпүт Максимов Радимир Дмитриевичка аналлаах быыстапканы туруорда. Бу быыстапка анал байыаннай дьайыыга хорсун быһыытын, эр санаатын көрдөрбүт Радимир Максимов Бурхаат оҕо эрдэҕиттэн хорсун быһыытыгар тиийэ улааппытын көрдөрөр. Радимир Максимов эбэтэ Анна Ивановна уонна ийэтэ Варвара Николаевна Радимир дириҥник толкуйдуур, сахалыы өйдөөх-санаалаах буола улаатарыгар сүрүн болҕомтолорун уурбуттара. Кыра эрдэҕиттэн барыга бары көхтөөх Радимир Арассыыйа ону таһынан аан дойду таһымнаах ырыа күрэхтэригэр оҕо эрдэҕиттэн кыттан кэккэ ситиһиилэрдээх. Ол наҕараадалар быыстапкаҕа эмиэ бааллар. Радимир Марк Николаевич Жирков аатынан музыкальнай колледжка вокал салаатыгар үөрэммитэ. Быыстапкаҕа Российскай Федерация судаарыстыбаннай наҕараадата «Золотая звезда» медаль копията, Радимир Максимов бойобуой наҕараадалара, тутта сылдьыбыт тус мала-сала, онтон да атын барыта икки үстэн тахса экспонат түмүллэн турар. Бу туһунан билигин дьиэ кэргэнэ бэлэмнээн биэрдэ. Бу Саха сиригэр Дьоруой үрдүк аатын ылбыт Родимир кини аата да этэрин курдук Родина Эмир диэнтэн турар. Кинилэр оттон бу дьиэ кэргэн үрдээх улахан дьиэ кэргэн буолаллар. Манна уол оҕону уол оҕолу иитээһин диэн буолар эбит. Ол курдук оттон бу Куһумуннар хаамай тутаах киһилэрэ Анна Ивановна Кузьмина. Кини тыа хаһаайыстыбатыгар өр кэмҥэ үлэлээбит. Оҕону уол оҕо курдук иитээһиҥҥэ оттон туох баар сиэри-туому тутуһан, ол курдук айылҕаҕа сылдьан, оттоон-мастаан, сир астаан оннук дьарыктаах олороллор эбит. Инньэ гынан бу Радимир кини оҕо эрдэҕиттэн күүстээх санаалаах, туохтан да толлубат, буола улааттаҕа дии. Айылҕаҕа чугас. Инньэ бу кытаанах кэмҥэ кини туохтан да толлубакка, бэйэтин эрэ буолбакка бииргэ сылдьар уолаттарын быһаатаҕа дии. Инньэ гынан ити үрдүк ааты ыллаҕа дии. Манна кини Россия геройа буолбутун туоһулуур кыһыл көмүс мэтээлэ уонна бу Радимир Максимов аатынан ааттаммыт макет алмаас кэлэн турда. Уонна бу боевой наҕараадалар кэлэн турдулар манна. Уонна бу кини Радимир Максимов ийэтэ, эбэтэ уол кыра эрдэҕиттэн харайбыт экспонаттара кэлэн турдулар. Бу быыстапка оттон кэлэр көлүөнэ ыччакка аналлаах оннуттан бу улахан выставканы бу патриотическай улахан выставка бу эдэр ыччаты патриотическай тыыҥҥа иитэр үөрэтэр сыаллаах турда. Күндү доҕоттор, биһиэхэ сонуннарын көрөөччүлэрбит үллэстэллэр. Ол курдук, Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгин олохтооҕо Айнитова Вера Ивановна сэрии сылын оҕото, Саха сирин норуотун маастара билигин да илиитин араарбакка иистэнэ олорор маастардар күннэринэн эҕэрдэлиир. Сонуну салгыыбын үтүө сарданан. Үрүҥ килиэби буһарарга Россияҕа саҥа судаарыстыбаннай халыыбы киллэрэллэр. Ол курдук муус устар бастакы күнүттэн Росстандарт овал быһыылаах пудовай килиэби бигэргэтиэ. Ыйааһына 500 граммтан кырата суох буолуохтаах, оһохтон буһан тахсыбытын кэннэ 10 чаастан ордук хараллыа суохтаах. Бу уларыйыы Сэбиэскэй Сойуус кэмигэр 1986 сыллаахха бигэргэммит докумуону солбуйуо. Бүлүү өҥөр улуустарыгар Дьокуускайтан өрөспүүбүлүкэтээҕи харах балыыһатын мобильнай биригээдэтэ үлэлээтэ. Бу күннэргэ икки офтальмолог, хирург уонна икки операционнай сиэстэрэ Бүлүү куоратыгар баар хирургия отделениетыгар үрдүкү технологиялаах тэриллэринэн аҕам саастаах дьоҥҥо киэҥник тарҕаммыт харах бүрүөһүнүн ылыы уустук эпэрээссийэтин түөрт күн устата уопсайа 61 киһиэхэ оҥордулар. Маннык өҥөнү кииннэммит балыыһа дуогабардаһан 2005 сылтан былаан быһыытынан тэрийэр. Лай отбор ааһаллар, доруобуйаларын туругун көрөбүт. Ону кинилэр эрдэттэн уже былааннаммыт операция буолан, сыл хаҥатыттан доруобуйаларын туругун көннөрүнэн киирэн бараллар. Анализтарын ааһаллар, узкий специалистары ааһаллар. Элбэх лабораторно-диагностическай, рентген, бары поликлиника, первичное звенота барыта үлэлиир манна. Саамай аҕаастаахпыт быйыл тоҕуһун биирдээх, хаамай эдэрбит ото биэһин биэстээх. Араас буолар аастара. Ыччат терроризмы утары аахсыйа чэрчитинэн Ис дьыала министиэристибэтин исписэлиистэрэ кулун тутар иккиһиттэн алтыс күнүгэр диэри өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн үөрэх кыһаларыгар лиэксийэлэри ыыталлар. Билиҥҥи кэмҥэ киин куорат оскуолаларыгар итиэннэ Өлүөхүмэ уонна Аллараа Бэстээх үөрэх кыһаларыгар лиэксийэлэри аахтылар. Оттон бүгүн Жатайдааҕы техникумҥа уонна көтөр училищеҕа салҕаныахтара. Хампаанньа чэрчитинэн кутталы билинии уонна саарбах предметтэргэ түбэстэххэ быһыы-майгы быраабылаларын туһунан матырыйааллар бэлэмнэммиттэрэ. Про терроризм иһин биллибит. Туох апааныһын, онно хайдах реакциялыахтаахпытын биллибит. Защита номер один бар миэхэ, онно араас неизвестный номердар ылбаппын мин. Здоровое Отечество хамсааһын бэрэссэдээтэлэ бары оскуолаҕа уонна уһуйааҥҥа иҥэмтиэлээх аһылык халыыбын олохтуурга этии киллэрдэ. Ол эбэтэр исписэлиис менюга оҕуруот аһын, фруктаны, туораахтаах бородууктаны элбэтэргэ сүбэлиир. Онуоха саҥардыллыбыт меню халыыба бюджеттэн эбии үбүлээһини эрэйбэккэ, бородууктаны атыылаһыыга атын ньыманы туһанан олоххо киллэриэн сөп диэн көҕүлээччи этэр. Саха сиригэр үөрэх тэрилтэлэригэр оҕону туоратыы уонна атаҕастааһын утары миэрэлэр күүһүрдүлэр. Кулун тутар бастакы күнүттэн сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолор буруйу оҥорууларын сэрэтэр ыйынньык хампаанньата саҕаланна. Бу чэрчитинэн анал медиация сулууспалара, үөрэнээччилэр уонна учууталлар оскуола эйгэтигэр баар мөккүөрү быһаарарга бииргэ үлэлииллэр. Хас да эбии профилактикалыыр тэрээһини эмиэ ыытыахтара, ол иһигэр мунньахтар, рейдэлэр, тургутуулар. Ону таһынан киин куорат хас биирдии оскуолатыгар итэҕэл почтата үлэлээтэ. Проблемалаах ис санаатын кыайан дьоҥҥо эппэт киһи учуутал буоллун, үөрэнээччи буоллун, учуутал буоллун бэйэлэрин санааларын суруйан ол почтаҕа ыытыахтарын сөп. Ол почтаны оскуола администрацията көрөр уонна ол этиилэри, суруктары ырытан көрөн ол суруйбут киһини ыҥыраан, кэпсэтэн, иллээхтик, эйэлээхтик проблеманы быһаарар гына ити почтаттан арыллар оскуолаларга. Таатта улууһун Ытык Күөлүгэр эр дьон хамаандаларыгар волейболга өрөспүүбүлүкэ чемпионата саҕаланар. Норуот оонньууларыгар бастыҥ волейбол хамаандалара путевканы былдьаһыахтара. Үрдүкү лигаҕа өрөспүүбүлүкэ аҕыс муниципальнай хамаандата күөн көрсүө. Манна Дьокуускай, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, Амма, Өлүөхүмэ, Ленскэй, Нам уонна Мииринэй оройуонун хамаандалара күрэхтэһиэхтэрэ. Санатар буоллахха, ааспыт өрөбүллэргэ баскетбол көрүҥүнэн путевка оонньоммута. Бу чааска сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сырданан күндү көрөөччүлэрбит, оттон бу нэдиэлэҕэ доруобуйа харыстабылыгар ийэ буолууга эппиэтинэстээх сыһыан нэдиэлэтэ буола турар. Онон бу тиэмэнэн билигин ыалдьыппытын кытары кэпсэтэбит. Өрөспүүбүлүкэтээҕи клиническэй балыыһа перинатальнай киинин уйулҕаһыта Татьяна Кондратьева биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө сырдан. Үтүө сырдан. Эппиэтинэстээх сыһыан диэн өйдөбүлү баһарыахха Татьяна Никентьевна, баһаалыста. Эппиэтинэстээх сыһыан диэн бириэбинэй буолаары сылдьар чүөчэлэргэ, бириэбинэй сылдьар чүөчэлэргэ хаамый тургутуулаах кэм. Кинилэр буллаҕына бириэбинэй буолбуттарын билэн бараннар, сразу кинилэр бырааска бараллар. Учуокка тураллар уонна төрүөхтэригэр дылы кинини кытта тэҥҥэ үлэлэһэллэр. Ону кытта узкий специалистар эмиэ биһиги бириэбинэй чүөчэбитин көрөллөр, истэллэр. Оттон билиҥ кэмҥэ хас хаастар хаастаахтары ортотунан бу ийэ буолар? Үксэ эдэр кыргыттар хүрбэ, хүрбэ биир хаастаах кыргыттар биһиэхэ кэлэллэр. Ото эрдэттэн бэлэмнэниэхтээх буллаҕа дии да? Эрдэттэн былаанныыр буллахтарына, ийэ эрэ өттүттэн буолбакка, аҕа өттүттэн эмиэ иккиэн Чекап, Эрдэттэн көрдөрүнэн, анализ туттараннар, консультация ааһаннар көрдүнэллэрэ ордук. Ото дьэ билигин дьахталларбыт, кыргыттарбыт доруобуйаларын туруктара хайдаҕый диэххэ буллаҕа. Манаан көрдөххүнэ олус үчүгэй. Билигин биһиги үйэбитигэр үксэ чөл олоҕу тутуһаллар дии, эдэр ыччаттарбыт ону көрөргө эмиэ наһаа үчүгэй. Биһи үлэбитигэр буллаҕына үксэ биһиги тас көрүҥүнэн именно күүһүнэн буолбакка ис туругун эмиэ көрөбүт. Онно эмиэ кинилэр наһаа эппиэтинэстээхтик онно ылынаннар биһиэхэ бу медицинскэй психологтарга консультацияҕа эмиэ кэлэллэр. Ийэ уонна аҕа буолуохпутун баҕарабыт, туох сүбэни биһиэхэ этиэ этигитий диэн. Дьэ туох сүбэни биэрэҕин, туох кыһалҕалаах кэлэллэрий? Үксэ бастаан кинилэр оҕону былаанныыр кэммитигэр туох ыараханы биһиги көрсүөхпүтүн сөбүй диэн ыйытыктаах кэлэллэр. Үксэ бэйэ-бэйэлэрин өйдөмүөхтэрин сөп. Ийэ беременный буолар түгэнигэр кини гормона ынырыктык уларыйар. Кини тас көрүҥүнэн да уларыйар, ис туруга даҕаны эмиэ наһаа уларыйар. Ыты, эмискэччи ытыан да сөп, эмискэччи үөрүөн да сөп. Ону биһи аҕаларга эмиэ сэрэтэбит эрдэттэн таптыыр аналгытын сүрэххит аҥаарын харыстаан, өйдөөн, көмө көрдүүр түгэннээх буллаҕына көмөлөһүн диэн. Оттон кинилэри кытары хайдах үлэлиит уопсайынан Перинатальныйга холобура нэдиэлэҕэ хаста кэлэллэрий дии, уопсай үлэ хаамыыта хайдах барарый? Биһиэхэ балыыһабытыгар ийэ уонна аҕа оскуолата үлэлиир. Онтукабыт босхо араас поликлиникаттан, бу биһиэхэ куоракка үлэлиир поликлиникалартан быраастар биһиэхэ ыыталлар. Ийэни уонна аҕаны. Биһиэхэ буллаҕына среда аайы сарсыарда 11 чаастан быраастар лекциялаах таххан кэпсииллэр. Врач-неонатолог, врач-акушер-гинеколог, консультант по грудному вскармливанию, мин медицина үлэһитэ, да, медицинский психолог эмиэ тахсаммын лекция ааҕабын. Онно сүрүн программабытыгар хаамый-хаамый наадалаах экскурсия по родовому отделению диэн бар. То есть биһиги буллаҕына группаны хомуйаммыт, ийэни, аҕаны родовой отделение илдьэ бараммыт көрдөрөбүт. Ханна, ханна бу оҕо төрүүрүн, быраас көрсөн беременность туһунан, оҕо хайдах төрүүрүн туһунан барытын кэпсээн, көрдөрөн биэрэр. Уонна ыйытыылыктары бүтэһигэр эппиэттиир. Ата билигин холобура бу кыз төрүүрүгэр кэргэнэ эмиэ киириэн сөп дии. Аха, биһиэхэ Национальном центре медицины уонна перинатальный центрга биһиэхэ оннук көрүллэр. Быраастарбыт утары, утары бараннар олох наоборот үөрэллэр. Бу аҕа кэлбит, ол аата эппиэтинэстээхтик кини ылынар эбит диэн, өйдүүр эбит диэн. Ото уйулҕа өттүнэн холобура бу Төрүт киһиэхэ мүчүйэ булу да? Ийэбит арый спокойный буолар да, кини уже уверенный буолар, наһаа долгуйбат. Таптыыр киһитэ аттытыгар баар буоллаҕына, кини бэйэтин туруга күүстээх буолар уонна санаата эмиэ. Оттон кэргэни кытта өссө оҕолор ийэлэр, дьүөгэлэр эмиэ киселер былаахтар. Аҕалара кэлбэт түгэннээх буллаҕына, үлэлиир буллаҕына, тытыгар суох буллаҕына, подругата или ийэтэ киирсиэн сөп. Чэ, бу кыыс кэргэнэ киирдэ, онно хайдах туох диэн өйүөхтээҕий? Кэпсэтэн музыка холбоон да сүрэҕин аҥаарын поддержкалаан музыка холбоон үҥкүүлүөхтэрин сөп ыллыахтарын сөп именно били схватка кэмигэр наһаа ыарыылаах буолар аттыгар баара да аттыгар баара аха спокойно онотон аралдьыйыы диэн аха киирэргэ ди холобур өйөбүл буолар киирэр киһи кини туох аналиһын ааһыахтааҕый кини буллаҕына сүрэҕин аҥаарын кытта биһиэхэ на совместный роды кэлэр буоллаҕына киниттэн ирдэбиллэр таҥас, дьиэтээҕи таҥас, тапочка, футболка уонна шортик. Документан буоллаҕына паспорт иччикэлэр уонна биир сыл бар ФЛГ. Уонна киирэригэр кини биһиэхэ анализ ИХА ковид туттарар. Он мүнүүтэ кэтэһэр, бэлэм буоллаҕына кинини уже биһиэхэ родовое отделениеҕа көһөрөллөр. Ийэ буолаары сылдьар уонна бу былаанныыр дьоҥҥо туох диэн сүбэлиэҥ этэй баһаалыста? Этиэм этэ бэйэҕитин харыстаан. Атын дьон санаатын, атын дьон ааспыт тугун бэйэҕитигэр ылыныман диэхпин баҕарабын. Үксэ билигин наһаа интернет ситимигэр үксэ негативный баҕайы сонуннары ааҕаллар. Ол иһин тоҕо эрэ ыйытыылаах буоллаххытына биһиэхэ специалистарга кэлэҥҥит, консультациялаһын, ыйытын биһиги эһиги ыйытыыларгытыгар эппиэттиэхпит аһаҕастык. Холобура, анализтарын ааһан өссө киһи уйулҕа өттүнэн эмиэ туох буолуохтаах бэлэм уонна доруобай. Доруобай буолуохтаах. Оччо биһи куһаан хонуннары хоох гынабыт. Куһаан хонуннары хоох гынабыт. Бэйэ-бэйэбитин өйдөһөбүт, бэйэ-бэйэбитин харыстыыбыт, таптыыбыт уонна аһаҕастык кэпсэтэбит. Туох эрэ эһитини долгутар буллаҕына, иккиэн чөбайдык маннык аттытыгар олорон эрэҥҥит аһаҕастык кэпсэтиэххитин наада. Бастатан туран ийэ бэлэм буолуон наада. Кини 9 ыйы быһа сүрэҕин иһигэр, сүрэҕин анныгар оҕотун илдьэ сылдьан, онтон оҕото төрөөбүтүн кэннэ эмиэ кини үксэ бэйэтэ көрөр. Ки аҕалар үксэ үлэлииллэр, ол иһин аҕаларга эмиэ этэбит, сүрэххит аҥаарын харыстаан, өйөөн уонна аттытыгар өрүү төһө кыалларынан баар буолун. Чуйуна хас сэрдэ ахсын ити быраастарбыт кэлэннэр лекция ааҕаллар. 11 чаастан хас среда ахсын биһиэхэ быраастар аһаҕастык кэлэннэр лекция ааҕаллар уонна ыйытыылыктарга эппиэттииллэр. Сөп, дьэ махтал буоллун уонна бу маннык тэрээһиннэр, маннык нэдиэлэлэр өссө даҕаны элбэх буоллуннар, ийэлэр барахсаттар бэйэлэрэ эмиэ маннык харыстабыллаах буоллуннар буоллаа дии, өйөбүллээх буоллуннар. Күнү доҕоттор, онтон билигин ханна хааспыт кэлэн киһи таһырдьа элбэхтэ сылдьыан баҕарар, маныаха анаан холобура киин куораппытыгар хас даҕаны паарка баар дии. Төлөбүрдээх буоллун, төлөбүрэ суох буоллун. Биир оннук Хотугу Дьүкээбил диэн ааттаах 202 түөлбэҕэ баар, 203 түөлбэҕэ. Бу манна сүрдээх үчүгэй муус хаар оҥоһуктарынан дьэ күрэх буолан ааста. Уопсайа 15 хамаанда кытынна. Олор истэригэр Кытайтан эмиэ. Сыллата ыытыллар. Быйыл дьэ аан дойду таһымнаах буолан биэрдэ. Онон бэртээхэй билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Максимнаах Родион Дьокуускай куорат онус оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччилэрэ хамаандаларын Эрэл диэн ааттанан балыксыт оҕолор оҥороллор. Күрэхтэһиигэ бастакы кыттыылара. Быйыл маҥнайгыларын кытталлар. Оттон дальше эмиэ кыттыахпыт дииллэр уолаттар. Муус алдьаннаҕына килиэйдиэххэ сөп. Оттон хаары биирдэ сыыһа быстан даҕаны Уже килийдээбэккин. Таатта улууһугар оҕолорго хаартан оҥоһукка сыл ахсын күрэхтэһии ыытыллар эбит, онон уолаттар кытта үөрүйэхтэр. Павел уонна Валерий Туора Күөлгэ оскуолаларын таһыгар хаартан ынах оҥорбуттар, кырааскалаабыттар. Мууска өссө ылса иликтэр. Мууһунаан кыра дьоннору эйин оҕолору эйин оҥобуппут. Хаамай уустук итиннэ Кыракый деталларын оҥорорго илиилэрин, атахтарын, сирэйин, иин оҥороргор уустук баайы. Бэйэлэрэ ис-иһиттэн маннык кыбахыттаах уонна тулуурдаах иин буллахтарына оҕолор кыһан киирэн онтон осена хаха оҕото иһин туохха чугас уһанарга иннигинэн бэйэлэрэ оннук ис-иһиттэн арыллан киирэн бараллар. Өлүөнэ бэрдүгэр 203 түөлбэҕэ Красноярскайтан, Хабаровскайтан, Новосибирскайтан, Кытайтан тиийэ 13-тэриттэн 17-лэригэр диэри саастаах оҕолор үс күн устата мууһу кыстылар, хаары хастылар. Красноярскайтан кэлбит кыргыттар айылҕа уонна көтөрдөр сыһыаннарын көрдөрөр мэкчиргэлэри кырыылаан кыһыйан таһаарбыттар. Наша работа называется «Под крылом», и главная идея – это забота и защита со стороны матери. Ветки сзади совы, которые находятся, они символизируют как бы внешний мир. А вот под крылом находится ребенок, это вот она его защищает. Чтобы научиться дружить, дружба, дружбу нужно научить изначально в семье. Вот. Дружба между народами, между людьми. Оҥоһук кээмэйэ эрдэттэн чуолкайданар, холобура, ирдэбил быһыытынан муустан оҥоһук үрдүгэ 2 миэтэрэ, кэтитэ балтараа миэтэрэ, халыҥа 5 сантиметр буолуохтаах. Дьүүллүүр сүбэ үлэ толору кээмэйин, чочуллуутун, маастарыстыбатын сыаналаата. Мууһунан иин оҥороллорун олох ыарырҕаппат буоллар, кэнники олох үлэбит көрүҥэ оҥоһуутунан даҕаны ыараатар ыараан иһэр, көрдөххүнэ кырыһыабайа кырыһыабай буолан иһэр. Тонкай деталлара ондуктара мандыктара элбэх буолан иһэр. Маҥнайгы норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэһии түмүгүнэн хаартан оҥоһуктарга «Шепот в лесу» үлэнэн Кытай хамаандата бастаата, муустан Родион Шараборин, Максим Петров оҕо саас оҥоһуктарынан кыайдылар. Максимовтар дьиэ кэргэттэриттэн анал бирииһи Харбин үөрэнээччилэрэ ыллылар, 15 тыһыынчалаах сертификаты Таатта хамаандата тутта. Тэрийээччилэр эһиил күрэхтэһии географиятын кэҥэтэр баҕалаахтар. Татьяна Егорова, Екатерина Аммосова, Семен Семенов, Саҥа күн. Күнү доҕоттор, бэлэхтэ миэхэ сааскыны диэн сүрэ сүй проект туһунан бу түһэ сырда кэпсэбит. Биһиэхэ Саха Республикатын народнай артыыстара Екатерина Алексей Егоровтар ыалдьыттылар үтүө сырдынан. Үтүө сырданан. Үтүө эргэ хасырданан, дьэ быйылгы сылга бу норуоттар сомоҕолоһууларын сыла биллэрилинэ. Манан хибээстээн дьэ бэҕэт киэҥ хайысхалаахтык үлэлии айа тута сылдьаҕыт, онон дьэ Алексей Васильевичтан хаҕылыахха дьэ. Так, бастатан туран, эҕэрдэ буолуохтун, күндү бар дьоммут, Сахабыт сирин айар тутар, үлэлиир хамсыыр дьоно эргэтэ. Быйыл буолааттан эппитин курдук норуоттар сомоҕолоһууларын сыла уонна республикатыгар култуура сыла диэн. Биһиги буоллаана бу тэрилтэҕэ Екатериналыын үлэлээн хамсаан кэлбиппит бу сүүрбэһис үйэ хаҕаланыаҕыттан. Инньэ гынан оттон балай да буолла үлэлээппит олус интэриэһинэй үлэлииргэ хамсыырга тэрилтэ буолар. Биһиги сүрүн бу головной министерствебит норуоттар икки ардыларынааҕы сыһыан министерствета буолар. Сөп. Онтон бу тэрилтэбит салайааччыта Антонина Николаевна Корякина Кини буоллаҕына бу Дьокуускай куораты култууратын духуобунаһын өр сылларга халайан кэлбитэ. Инньэ гынан билигин биһиэхэ кэлэн үлэлии хамсыһыйдар олус опыттаах, ирдэбиллээх халайааччы. Уонна маннык масштабнай, маннык тэрээһиннэри оҥорууга олус опыттаах. Уонна ити хайысхаҕа туһуламмыт элбэх отделлар үлэлииллэр. Биһиэхэ биһиэхэ аҕыс, чалта уонча киһи үлэлиир. Уонна буоллаҕына бу тэрээһиннэрбитин оттон барытын бэйэтэ лично куруутун контроллуур, көрөр-истэр. Биир даҕаны тэрээһини кини көтүппэт куруутун кэлэн көрөр, замечание биэрэр. Инньэ гынан биир тэрилтэ биир да ээл-дээл сылдьааччы киһи суох. Оннук. Оннаттан туох кини бу Россия араас регионнарынан дойдубутугар бу биһи үлэһиттэрбитин кытта даҕаны бэйэтэ даҕаны баран куруутун кэлэр үлэтин атастаһар, кэпсэтэр, уопут семинар, форум. Уонна оттон туох буоллаҕа дии. Биһи тэрилтэбит ити өттүгэр сүрдээх улахан үлэни-хамнаһы ыыта олорор. Быйыл бу сылбытын тохсунньу сэттэ күнүгэр бу норуоттар сомоҕолоһуулар уонна култуура ыһыла диэммит арыйбыппыт. Сөп. Онон ону таһынан буоллаҕына Еще баар бырайыак баар, биир «Голос дружбы» диэн. Туох арт-отряд диэн. Бу бу Дальневосточный региоҥҥа илин эҥэргэ олус биллэр. Туох баар куораттарынан бу Хабаровскайынан, Владивостогунан, Камчатканан иҥин тиийэ бүтүннүүтүн куруу сылдьан быйыл бу соторутааҕыта эмиэ баран кэллилэр дии. Наһаа үчүгэйдик. Онон буоллаҕына, осынан бу норуоттар доҕордоһуулаах буолуулара билигин биһи дойдубутугар олус наадалаах буоллаҕа дии. Инньэ гынан буоллаҕына кинилэр бэйэлэри кардыа сыһыаннара барыта бу биһиги дойдубут туруктаах буолуутугар. Онно биһиги бу тэрилтэбит бу хайысхаҕа бэйэтин кылаатын, сүрүн кылаатын олус сөпкө уонна олус туһалаахтык киллэрэ сылдьар тэрилтэ дии саныыбыт. Сүрүннээн онно туһаайан үлэлиир диэн. Норуоттар доҕордоһууларын дьиэтэ диэн ааттаах буолла. Биһиги буоллаҕына. Уонна Макска, WhatsApp-ка ngin тэрилтебитин маны группалардаахпыт, онно буоллаҕына Дом счастливых людей диэн. Ол дьоллоох дьоннор үлэлиир тэрилтэлэрэ диэн. Ол иһин оттон биһи үлэбитинэн эмиэ атын норуоттары барытын сомоҕолоон дьоллоох буолалларын туһугар. Республиката сүрүн омук оттон саха уонна нуучча буоллаа дии. Онон бу кэлии омуктары манна олорор атын омуктары барыларын бииргэ сомоҕолоон кинилэри кытта бииргэ иллээхтик үлэлээһин республикабыт барыта итинник били хаһан даҕаны ити норуоттар икки ардыларыгар туохта конфликт тахсыбатын, куруук үөрүүнү, көтүүнү уонна тутуллаах буолан тута сылдьалларыгар онно туһулаан үлэлиибит хамсыыр буолла. Вот. Биһити сүтөчү хаарскылы көрдүбүт кэпсии биремэтигэр сеп эһиги улаана студиялааххыт бары билэбит диэбит ол студиятын кэпсээн дьэ уонна мюзикл хаарскыларын көрдүбүт. Ити дьэ спектакль. Ийэ буллаҕына бу студиябыт образцовай оҕо эстрадный вокалын студията тэрийбиппит хас сыл буолла? Хүрбэ Сүрбэттэн таҕыста. Хүрбэттэн таҕыста быһыылаах Наһаа элбэх оҕо биһилиибит иһинэн аастылар, наһаа элбэх оҕо билигин профессиональнай сыанаҕа үлэлии дьаллар, онон наһаа киэн туттабыт. Оннуттан сылын аайы биһиэхэ маннык проект отчетный концерт эрэ буолбакка, проект оҥоробут сыл аайы сырдык сүүрээн сулустардыын, эн онно мин диэн оҕо төрөппүттэрин кытта концерттарбыт, Онно бу хаамый биир улахан проекпыт мюзикл буолар, Сардаана Ибекки диэн. Вот, бу мантыйбыт буола быйыл ровно онус сыла. Бу 10 сыл устата кэнээчэ иккилии сыл буола-буола көстөр. Маннык проект баран иһэр буолла, по порядку баран иһэр буолла. оҥорон кэллибит Оннук, хаанньаҕынан булана бу оҕолор бу билим бары бу көстөр оҕолор бу бастакы мюзикл уһаттааллаахха турбут мюзикл оҕолорун хаачыскалара баар билигин балар видео эмиэ видео эмиэ ылбыппыт ол гынан баран онтубутун телевидение биэрэ иликпит дии Биэриэххэ наада. Биэриэххэ наада. Быйыл эмиэ турар. Быйыл эмиэ турар. Бу саас майга 3 мая туруохтаах. Биринчи күүстээх бэлэмнэнии бара турар. Биһи булланна бу ырыа өттүн полностью оттон биһиги бэйэбит уопсай сценарийга холобура биһиги Мин режиссердаабытым Алексей Васильевич оттон самый главный продюсер буолла дибитте. Онно үҥкүү өттүн буллаҕына Сандал народный оҕо народный ансамбла Сардана Алексеевна Катакова халайбыта. Илин хореография өттүгэр кинилэр ылбыттара, бии булланаар ырыабытыгар, оннуттан полностью сценарий. Аа, красочный, олус интэриэһинэй мюзикл. Интэриэһинэй мюзикл. Уох буллаҕа. Уонна ким барта олох серьезный хепте. Ону Михаил Егоров. Олох бастакы оҕо бастакы профессиональный мюзикла холобура. Бу манна барыта улахан дьоннор үлэлээбиттэрэ. Чистай профессионаллар бартын үлэлээбиттэрэ. Михаил Егоров ити кини художнигынан үлэлээбитэ хэп. Саха театрын художнига, да. Оны Саха сирин билиилээх музыканнар бары билиилээх музыканнар бары музыкаларын хоруйбуттара, ырыаларын эмиэ бу Алексей Өркөн даже харысхан ырыа хоруйбута. Мачаллаах диэки. Бэйти историялаах. Бэйти ынырык историялаах анна. Харыскылан да көрдөххө олох көстүүмнэр эгин Бу билиҥҥи оҕолор бары онно кытталлар да чону Бу билигин билигин булланы биһиэни били уһатты сылга турдаа ди. Оҕолор бу баран иһэллэр балалаатыннар. Оҕолор кэлэн иһэллэр була састаа булар турар сылай сылай уларыйа турар. Вот ол им буллана аны кэлбит оҕолор була били мюзиклы иген уже иһин билэллэр аудымаҕалатын да аны ыйанан аҕай тураллар афишаларбыт кабинеппытыгар игин. Ол иһин булланна кинилэр постоянно кэллэр дааны мюзикл хаһан буолуохтааҕый диэн ыйыталлар холобура. Наһаа бары герой буолуохтарын баараллар ким эрэ олох Баар ону Кураан көрөн эмээхсин кэлбит буолуох оҕолор эмиэ бааллар буолуох Кураан эмээхсин буолуохтарын баараллар ким эрэ бата суол Хардааны Ибекки диэн наһаа үчүгэй олох историябыт наһаа үчүгэй Дмитрий Наумов историятынан суруйуутугар Историятыгар сценарий оҥороммут. Дьэ, кулун тутар ахсыс күнүгэр сандал сааскы маҥнайгы бырааһынньыкпытыгар дьэ дьону эргэни түмэр эмиэ биир бастыҥ тэрээһин буолаары турар дии олону эмиэ Бэлэхтиэм эйиэхэ сааскыны кэтсиэн Бу норуоттар доҕордоһуулара уонна култуура олус ыкса ситимнээхтэр. Ол иһин була биһи култуура өттүн эмиэ бу тэрилтэбит холобура биир сүрүн хайысха быһыытынан тутан олоробут. Уонна тэрилтэбит сорудаҕынан оттон бу кэнсиэри тэрийиҥ диэн Екатерина Борисовна биһиэкиэҕэ сүктэрбиттэрэ. Инньэ гынаммыт биһиги санаабытыгар олус интэриэһинэй, манна оттон куруук буолбат үчүгэй баҕайы концертнай тэрээһини оҥороору сылдьабыт. Манна буоллаҕына туох диэн ол сана хайдах маны дьоҥҥо интэриэһинэй гына оҥоруохха сөбүй диэн. Ол толкуйдартан биһиги биллэн турар Екатерина лыын биһиги ыллыахпыт, уолаттарбыт өркөннөөх харысхан бааллар. Уонна оттон туой хайа кыайыылаах иһин оҕолор бааллар. Уонна норуокка биллэ илик олус күүстээх, олус интэриэһинэй. Бу үрдэл премиялары кыайыылаахтара. Үрдэл премия эмиэ кыайыылаахтара бааллар. Оҕолору. Уонна бары ити оҕолор наһаа интэриэһинэй үгүс дьоннор билбэттэр сорохторун. Онон ама кэллэхтэринэ олус интэриэһиргээн истиэхтэрэ диэн дыбыт. Наһаа күүстээх куоластаах, наһаа үчүгэй оҕолор холобура. Олох киһи таһаартан наһаа баҕарар оҕолоро бааллар. Көрдөрүн. Онон норуоккутун туппут ырыаларда Вячеслав Попов ити куруутун Москва сотору-сотору баран кэлэр хаамай улахан гонорардаах Москва востребованный ырыаһыт Вячеслав Попов уонна Николай Попов бу республика чулуу тиэнара норуокка тахсыбата араатта кини кыттыахтаах онон сөбүлэҥин биэрбитэ Иллюзиониспыт Алексей Гольдеровпыт Алексей Гольдеров оны Жангелинами да бар онно хатас хаадьылар диэн эмиэ көрдөөх сценкалар бааллар Онно биир хаамай үчүгэй фишкабыт фишкабыт буоллаҕына күрэх оҥоробут концерпыт бириэмэтигэр туох таптыаҥ иэний диэн Ольга Таптыаҥ иэний диэн Ольга Иванова онно кэлэн дьэ сыанаҕа тахсан күрэхтэһиэхтэрэ зрителлэргэ күндү көрөөччүлэргэ күрэх оҥоробут онно холобура тахханнар көрөөччүлэр ханаттан тахханнар таххан залтан тахханнар үс киһини үт киһини талан ыллатабыт па күпүлүөттэринэн онно зритель бэйэтэ баһарар онно бириис биэрэр бириистээх Концерты сүрүн ыалдьыта уонна Фрументий Сафронов. Да, самый главный. Быйыл биһон сылларын бэлиэтэллэр ди. Кэргэннээн. Туохтарын көмүс свайбаларын. Ону буолана манна сөбүлэспитин сүрдээн үөрэн Наа үөрбүппүт сөбүлэспитигэр. Ону ол дьон сэргэ сүрдээн кэтэһэр ырыата буолла диэтэ. Билээппат да. Күнү таптыбын диэн ырыататтан төһөлөөх олох сылый киини курдук эрэ диэбэт да. Иһит ырыаны көрдө иһиттээн олох ытыам баҕарар диэхайдэр. Мин олох дууһам олох барыта ытаары гынар иһиттэхпинэ. Араадьыйаҕа Үөрүүбүттэн дуу, туохтан дуу диэбит. Онон дьэ астык бырайыак бэлэхтиэ миэхэ сааскыны кулун тутар ахсыс күнүгэр түөтүн эһэтте шаастан дии булар. Баалыста кэлиҥ, олох кэмсиниэххит суоҕа наһаа үчүгэй концерт көрүөххүт диэн олох эрэннэрэбит. Ведущайбыт буоланаттан эһи коллега аат Аскалончик Аскалон Семенов, биһин Аскалончик диибит. Вот Аскалон Семенов итиме биһиэхэ сылдьыбыта, хумбайтык биэс сылы быһа эргэлээх олустара диэн студеннарга студеннарга эмиэ студиялаахпыт, онно сылдьыбыта, үчүгэй байтык ыллыыр, туойар оҕобут эмиэ. Уонна быйга быйга буолааны бу тута 25 күнүгэр культура үлэһиттэрин күнэ. Онон биһиэхэ холобура бу саас саҕаламмытынан, культура ыйа бу бырааһынньыга буоларынан, саас саҕаламмытынан туох баар кэрэ аҥардарбытын, далбар хотуттарбытын кэлэн иһэр бу бырааһынньыгы ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэлээ. Уонна бачча кэлбиччэ, бачча биир буллахпыт дии, көрөөччүлэрбитигэр эмиэ ырыата бэлэхтиэххэ, ыллыахха диэн көрдөһөбүт. Биһи баллана просто олорон эрэ маннык ыллыахпыт дии. Кылгастык. Кылгас биир көпүлүөтү бар да. Просто эҕэрдэ курдук. Хайда булабытый? Где-то хай болар Көрсүөҕүҥ сарсыарыдаайаны күлүм оһуор сардаҥаны киэҥ иэйии алыбар илэ кустаран Көрсүөҕүҥ оҕо сааһын килбиһик ааспат ахтылҕанын Ол күөх долгураҥ ситэр кэмигэр Тулаҕар ытыллыа күөх мутукчалаба Тулаҕар киэркэйиэ сырдык сырдык айылҕа тулаҕар үөрүү төннө Тулаҕарыымы ыллы, тулаҕарыйы тиллэ, тулаҕарыйы тиллэ. Браво! Саҥ куруук тылла, саҥалыы көрүҥ олоҕу. Махтал! Үтүө сардан күндү доҕоттор, аҕыс чаас робуна Саха сирин киин куоратыгар Саха телевидениегар саҥа күн биэрии. Наһаа үчүгэйдии сааскалааҥы үтүө сарсыарданан биһиги күндү көрөөччүлэрбит дьэ ылбаҕай ырыаны истэн тура уһуктаат даҕаны дьэ бүгүн дьэ эһиэхэ барыгытыгар табыллыылаах күн буолуохтун. Оннук ээ, ыллыы туойа сылдьыаҕыҥ, онуттан олус элбэх тэрээһиннэр буолаллар, бэйэҕит тиэҥҥит сөбүлүү көрбүккүтүгэр билиэттэ ылыҥ уонна хаһан диэн бараҥҥыт дуоһуйа сынньаныҥ. Механабар төрүөт бар онно бырааһынньыктар. Оннук уоннутун бэйэҕитин таптаан тулаҕытыгар эмиэ үөрүүнү, сырдыгы, үтүөнү эрэ саҕа сылдьаргытыгар баҕарабыт сөп. Бүгүн сэрэдэ күн буолар, кулун тутар төрдүс күнэ, бука барыгытыгар эһиэхэ үтүөкэннээх, табыллыылаах күнү баҕарабыт. Бүгүн инженер күнэ, уойуну тары охсуһар күн уонна чыкы күнэ. Уойуну тары охсуһарга буттун урут уруккаттан бэлиэтинэр хэп 1974 сыллаахха ВОЗ бу дьон аһары диэн уойарыттан хибээстэн оҕолорго бу подросток аастаах дьон уойу уһуктаах диэн туопсайынан маннык үлэлэри ыытар, маннык күнү биллэрэр. Уойу холобура хас даҕаны атын ыарыыны көбүтэр, сүрэх-тымыр ыарыытын, искэн ыарыытын уонна давление игин ити барыта уойуттан ылтаан. Онон бэйэбитин көрүнэбит, күн доҕоттор, сайын чугаһаата, мээнэ хайаабаппыт. Элбэхтэ хамсанабыт диэн этэбит. Элбэхтэ хамсанабыт, мээнэ хаабаппыт, халлаан Бэйэ аһын, битэмииннээх аһылыктары булан-талан оттон аһыахха, ыалдьыбакка сылдьыахха диэн тураммыт билигин күн-дьыл туруга тута. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнү сүрбэ биир илин эҥэр сүрбэ, соҕуруу улуустарга 17, Бүлүү бөлөх улуустарга сүрбэ 5, Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ 2, арҕаа улуустарга сүрбэ 3, Халаман дигир улуустарга сүрбэ 5, Дьааҥыга сүрбэ 3, хотугулуу арҕаа улуустарга сүрбэ 5 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 26 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 773 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотуттан секундаҕа 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн Дьокуускайга 21 градус тымныы. Күндү көрөөччүлэрбит, ыйытыылаах буоллаххытына, юрист сүбэтигэр эһиги Тихаҥҥа ыйытыыларгытын манна бу көстөр нүөмэргэ тута биэрэ олоруҥ. Бүгүн эппиэттээбэт да түгэнигэр кини аныгыс сэрэдэҕэ хайаан даҕаны эһиги ыйытыгыгар хоруйдуоҕа саҥа күн биэриигэ. Оннук, онон дьэ күүтэбит. Билигин Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарыытын болҕойуҥ. Үтүө сырданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүн ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ Арассыыйа үрдүнэн иһитиннэрэр систиэмэ үлэтин бэрэбиэркэлиэҕэ. Онон бу күн дойду бары муннугар сиреналар үлэлэрин тургутуохтара. Ыксалаах быһыыга-майгыга дьону-сэргэни суһаллык сэрэтэргэ тустаах систиэмэ эҥкилэ суох үлэлиэхтээх диэн министиэристибэҕэ этэллэр. Бүтэһигин ааспыт сыл алтынньы ыйыгар бэрэбиэркэлээбиттэрэ. Онон бу күн нэһилиэнньэни аймаммакка, ыксаабакка, телевизоры эбэтэр араадьыйаны холбоон информацияны истэргэ сүбэлииллэр. Дьиэ кэргэн национальнай бырайыак иитинэн маҥнайгы нүөмэрдээх балыыһа перинатальнай киинигэр үс отделение оборудованиета саҥардылынна. Ол курдук саҥа УЗИ аппараттар уонна ороннор кэллилэр. Төрүүр отделениеҕа операционнай лаампалары, неонатальнай остуоллары саҥартылар. Саҥа төрөөбүт оҕолор реанимацияларыгар КУВХ, ИВЛ аппараттарын уонна да атын тэриллэри уларыттылар. Оттон төрүүр дьахталлар реанимацияларыгар саҥа ЭКГ, пациент доруобуйатын кэтиир саҥа оборудование кэллэ. Инникитин педиатрическай киин оборудованиетын саҥардары былаанныыллар. Бу оборудование билиҥҥи ситимҥэ олох полностью эппиэттиир диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, кэм сыл сайдан иһэр. Ону кытта биһиэхэ эмиэ ирдэбил үрдээн иһэр. Ону ол биһиги это республика үрдүнэн якорный центр буоларбыт туһугар иһин биһиги техникабытыгар эмиэ ирдэбилбит үрдүк буолар. Саха Республикатын Ил Түмэн Судаарыстыбаннай Мунньаҕын 2025 сыл бэс ыйын 26 күнүнээҕи сокуонунан Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр бу сыл кулун тутар бастакы күнүттэн арыгы бородууксуйатын атыытын толору бобуу күүһүгэр киирдэ. Уон тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэлээх Майа сэлиэнньэтэ Саха Республикатыгар аһыы утаҕы атыылыыртан аккаастаммыт 208 чөл нэһилиэк ахсааныгар киирдэ. Маны сэргэ элбэх ахсааннаах киһи олорор улахан нэһилиэгэ өрөспүүбүлүкэҕэ чөл сэлиэнньэ аатын маҥнайгынан ылла. Бэлиэтээн эттэххэ, 2024 сыллаахха куйаар ситиминэн олохтоохторго куоластааһын ыытыллыбытын түмүгүнэн 69 сыалай 2 дэһээтэй бырыһыана арыгы атыытын бобуутун өйөөбүтэ. Бу үлэ биһи Майабыт олохтоохторо туруорсаннар, кинилэр көҕүлээннэр бу маннык үлэ ыытылынна. Ол курдук биһи ону тэҥэ биһи спортивнай элбэх тэрээһиннэри ыытабыт, культура тэрээһиннэрин ыытабыт, ол курдук элбэх спортивнай площадкалары туттабыт. Бу барыта биһи дьоммут-сэргэбит уонна саамай главное. кэнчээри ыччаттарбыт чөл чэгиэн туруктаах буола улааталларыгар кыһаллабыт. Түөрт күннээх үлэ нэдиэлэтин олоххо киллэрэр туһунан этиини уопсастыбаннай палаатаҕа киллэрдилэр. Ол курдук чуолаан элбэх оҕолоох төрөппүттэр нэдиэлэҕэ түөрт эрэ күн үлэлииллэрин туруорсаллар. Сорох үлэ биэрээччилэр бу этиини номнуо өйүүрү толкуйдууллар. Уопсастыбаннай палаата демографияҕа уонна дьиэ кэргэн көмүскэлигэр бэрэссэдээтэлэ Сергей Рыбальченко балай да үлэ биэрээччи сөбүлэстэҕинэ, этиини өйүөхпүт диэн бэлиэтээтэ. Онуоха түөрт күннээх үлэ нэдиэлэтин тыырарга халбаҥныыр болдьоҕу чааһынан таһаарыахха сөп диэн эбэн этэр. Үөһээ Бүлүү улууһугар аан бастакытын уол оҕо кэскилбит, эр киһи эрэлбит диэн аҕалар форумнара ыытылынна. 21 нэһилиэктэн 200-тэн тахса эр дьон кыттыыны ылла. Үс былаһаакка үлэлээтэ, дьиҥнээх эр киһини иитии, өбүгэ үгэстэрэ уонна аныгы кэм диэн кэпсэтии, духуобунас, патриотизм, сокуон, куттала суох оҕо саас формулата уонна Аҕалар сүбэлэрэ өйүктэн дьиҥнээх дьыалаҕа диэн былаһаакка элбэх кэрэхсэбили ылла. Бу тэрээһин аҕа уопсастыбаҕа статуһун үрдэтиигэ, дьиэ кэргэн институтун бөҕөргөтүүгэ, аҕалар сүбэлэрин хамсааһыннарын сайыннарыыга итиэннэ кэлэр көлүөнэни чиҥник иитиигэ күүстэри түмүүгэ туһаайыллан ыытыллар. Биири тоһоҕолоон этим, онтон хаамытын ыал аҕата дурда-хахха буолар дьиэ кэргэҥҥэ. Онуттан бу хаамай ити өттүгэр чөл оҕо тутуһааһын диэн буолар. Онуттан хэпкэ таба тайанан, дьон эргэнигэр үчүгэйдик алтыһан, бэйэ буолтун бэйэ буолтун тардынан, бэйэтин үөрэхтэнэн киһи киһи хара буолан этэргэ буолар олоххор, биирдигэ быт олоххор дьиэ кэргэҥҥэ внимание ууран, онуттан үлэни үөрэҕи өрө ханаас. Бу чааска сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Күндү доҕоттор, уойуну тара охсуһар күн диэн эттибит. Ким ыйааһынын хайдах түһэрэрий биһиэхэ үллэстин. Хахабыт сирин олохтоохторо үгүстэрэ даҕаныттан бу хайыҥҥа, һааскыга бэлэмнэнэн ыйааһыннарын түһэрэр буолуохтаахтар. Уонна түһэриэххэ да наада уопсайынан ханна эрэ туохха эрэ бэлэмнэнэн диэн буолбакка, киһи бэйэтин доруобуйатын көрүнүөхтээх диэн биһиги этэбитти. Онуттан бэйэбит эмиэ оннук гына сатыыбыт. Мин холобура эһэп, онон эһиги хуруйдаххытына миэхэ астык сүбэлэр этиэххит. Онон бэйэҕит холобургутун биһиэхэ эмиэ суруйаҥҥыт үллэстиҥ диэн ыҥырабыт сөп. Оттон бүгүн аан дойду үрдүнэн ачыкы кэтэр дьон күн эбэлиэтэнэр. Онон ачыкы баар буолан үгүс дьон олох кэрэтин, өҥүн-дьүһүнүн ыраастык көрөр. Оттон аан маҥнайгы ачыкы хаһан баар буолбутай билигин тэттик сюжекка көрүөххэ. Аныгы өйдөбүлүнэн маҥнайгы ачыкы 12 үйэ бүтүүтүгэр Италияҕа баар буолбут. Аан дойду үрдүнэн таас өстүөкүлэни ураннык аалар, бастыҥнык чочуйар дьон Италия маастардара эбит. Ордук Венеция өстүөкүлэтин уустук, токуруйбут ньуурдарын эрийэн, сороҕор маастардар харахтарыгар даҕатан көрөн, бүтэһигэр өстүөкүлэ оптическай кыаҕын бэлиэтии көрбүттэр. Оттон 13 үйэ саҥатыгар Физик Сальвина дель Армати икки линзаттан турар ачыкыны айар. Билигин технология сайдан, араас ачыкы барыта баар буолла. Бэл диэтэр ачыкы нөҥүө омук тылын өйдүөххэ, көрөргүн устуохха сөп. Бу устар ачыкы, холобура маннык кэттим. Уонна дьэ көрөрбүн барытын устуохпун сөп. Хайдаҕый? Наһаа үчүгэй дии, олус табыгастаах. Маннык курдук хаартыскаҕа түһэрэр, видеоҕа устар, итиэннэ ырыаны иһитиннэрэр ачыкылар баар буоллулар. Маннык. Холобура бу студийный павильоҥҥа баарбын көрөргө курдук маннык эфир буолан бүттэ. Бу маннык ачыкылар ордук суоппар дьоҥҥо уонна блогер эйгэтигэр үлэлиир эҥин ыччаттарга олус наадалаах. Билигин дьон маны аан дойду үрдүнэн киэҥник туһанар буолла. Бу линзатын күнтэн харыстыыр гына уларытыахха сөп, сөп эбэтэр диоптрийдаах, били ырааҕы-чугаһы көрөргө анаан диэҥит бэйэҕит туруортарыаххытын сөп. Хайдаҕый? Үйэ айдан дьэ билигин барыта баар буолла. Олус астык. Киһи аймах историятыгар ачыкы биир бастыҥ айыы диэххэ сөп. Таас өстүөкүлэ нөҥүө олоҕу көрөр дьоллонор дьон үгүс. Оттон өскөтүн мөлтөхтүк көрөр эбит буоллаххына, эбэтэр хараҕын сылайар түгэнигэр хараҕы дьарыктыыр үчүгэй. Сарсыардаттан эккэр-сииҥҥэр эрэ буолбакка, хараххын эмиэ эрчий, эйиэхэ анаан тэттик сүбэлэр. Хараххын күүскэ симэн ыл, итинник биэс төгүл оҥор. Хараххынан түргэнник чыпчылый. Үөһээ-аллараа, уҥа-хаҥас көрүтэлээ. Хараххынан төгүрүгү ойуулуу батыһан көр. Хараххын бытааннык симп уонна арый. Маннык күннэтэ оҥорор буоллаххына хараҕын махтаныам. Күн доҕоттор, ити курдук, онон дьэ, мин бар туох дии төрүт бар, туохха барый? Ыйаан түһэрэргэ уонна хайыбытый хайдах ньымалар баалларый биһиэхэ көрөсөрбүт суруйаллар диэн Үргээн олох доргуччу ааҕан иһитиннэр бары олох суруйун биһиэхэ уонна эмиэ сүбэлэри истиҥ. Аспын үөлбүн үчүгэйдик көрүнэбин, аха бэйэм ыйааһыммар бэйэбэр оттон оруобунабын диэн суруйаллар. Саахара быраҕабын дииллэр уонна элбэхтэ хаамын диэн холобура экспертэр сүбэлииллэр эбит сөп. Хаамыы кырдьык чахчы хаамай сөптөөх. Хаама элбэхтик хаамар киһи иһин биир маны этэһиинэ хаана эргиирэ даҕаны сөптөөх буолар дии. Уонна оттон хаалыктаах хаамынан анаан-минээн дьарыктаналлар. Онон хаамыы кырдьык киһи доруобуйатыгар, хаанын эргииригэр, метаболизмыгар хаамай-саамай табыгастаах бу дьарык буолар. Аха, уонна хороҕор этэллэр дии холбура мин залга барарга бириэмэм суох иин дииллэр уонна таксинан сылдьаллар эбэтэр массыынаҕа олороллор биир эмэ тохтобулу хатыы хааман баран эрдэ түһүн тохтобулга холобур дии эбэтэр Үлэҕитигэр кэллигит, лифт баар, бырастыгын, ливы хынньатабын диигин уонна былааны тык-тык-тык хатыы таххаҕыт. Билэһипиэтинэн сылдьаллар дьоннор үгүстэр. Тэними билсипиэтинэн кэлээччиҥ бытта дии, бэйэҥ. Алдьанан хаалбыта. Аня тэбин. Тымныы олин. Дьулус арааһы бары гытара. Хааман даҕаны кэлэр, билсипиэтинэн да кэлэр бэйэ. Ол тухары яһана түспэттэ уонна. Эксперименнардаах. Кыһын эмиэ хайыһылдьыбытым, билэһипиэппин хостуу сылдьыбытым. Киһи тэбиэн хөп эбит эрээри бile маннык анал туох арыы наада эбит тоҥмотун туһугар. Ото үчүгэй күннээҕи маннык нууччалыы эттэххэ привычканы эбиэххэ наада буоллаҕа дии. Кырдьык саахарын кыратык ити саахарбытын аҕайаттан, тугу эрэ көҕүрэттэн, кофены тохтотон да уонна элбэхтэ хааман холормо сыылнаах дьоннор. Уонна парковка иһин хоох диэн ытааман ыраах уурун хаты кэлин туохку да тостон түһүө. Дьээбэккэ хаамыҥ диэн. Ливынан уна туһаныман бүгүн баһаалыста. Оны көрөрүн эрэ доруобуйаҕыт махтаныаҕа аһары диэн үчүгэйдик утуйан туруоххут. Көрөөччүбүт таблицаны өссө көрдөрүҥ эрэ дииллэр. Уонна киэһэ 6-7 чаас кэннэ аһаамыахха наада, хаамыахха наада дииллэр. Саамай сөп, саамай табыгастаах бу. Мин киэһэ Мантан хаҕалыахха наада уһулаах. Эрдэһиттэргэ уруй-айхал, үлэҕитигэр хойутаамаҥ, эрдэ тахсыҥ. Ото биһиги оҕолорбут эргиччи талба талааннаах буолалларыгар биллэн турар дьэ араас күрэстэргэ, куонкурустарга олох көхтөөхтүк кытталлар. Уонна дьэ бу хотуртааҕыта Тааттаҕа, Туора Күөлгэ Ыллаа туой уол оҕо диэн республика таһымнаах конкурс буолан ааста. Манна Кэбээйи, Өлөөн, Уус Алдан, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Хатас, Таатта оҕолоро кытыннылар. Биирдиилээн толорууга кылаан кыайыылаах үрдүк аатын Туора Күөл оскуолатын үөрэнээччитэ Тимур Эляков ылла. Оттон бөлөҕүнэн толорооччуларга эмиэ Туора Күөл оскуолатын Тоҕус тойон бөлөҕө кыайыы үөрүүтүн биллэ. Тэрээһини оскуола иһинэн үлэлиир медиа киин устан сюжет оҥорон ыыттылар. Көрүөҕүҥ, кэрэхсиэҕиҥ. Ыллаатуой уол оҕо 21 сүйэни кытта тэҥҥэ саҕаламмыта. Ол аата иккитин чөлгүттэн саҥа үйэни кытта саҥа саҕахтары арыйа салҕанан бара турдум диэммин санааттан 21 үйэ бастакы сылтан саҕалаабытым. Стартаптарбытыгар сүүстэн тахса оҕо кыттыбыта. Заречнай илин эҥэр улуустар диэн этэ эрээри, намнар Манна горнайдар сыҥа бэйэлэрэ истээттэнэннэр бу конкурс тахсан бара турбута бэйэтэ бэйэтинэ. Сахабыт сирин кэскилэ ханнык баар норуот омугун кэскилэ тон уол эр киһиэхэ сытар диэн саныыбын бэйэм. Онон буоллаҕына бу уолаттары манна үрдүк таһымҥа таһааран, сыанаҕа көрдөрөн, бэйэлэрэ сатаан саҥарар дьон кытта кэпсэтэр буолуохтарын буолуохтара бу конкурстан кынат анньынан диэн санааттан бу конкурсу тэрийбитим. Бу конкурска биһиги үөрэх министерствота уонна республикатааҕы бу оҕону оҕону сайыннарар киин биһиги төрдүс конкурстан үлэлэһэбит. Конкурска сүрдээх элбэх уолаттар кытыннылар, кытта сылдьаллар. Хаамай ыраах улуустартан бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Өлөөн уонна Анаабыр улуустарын, Кэбээйи улууһун былырыын буоллаҕына туох Кэптэнигэ буолбут конкурска Бу Таатта Туора Күөлүн Тоҕус Тойон ансаамбыла Гран-при буолбута. Ол иһин бу быйылгы куонкурус бу манна бүгүн ыытылла турар. Билиҥҥи туругунан аҕыс улуустан кэлэннэр уолаттар кытта сылдьаллар. Күндү доҕоттор, биһиги үөрэ-көтө ыалдьыппытын көрсөбүт. Саҥа күн биэриигэ олох Байкалтан бүгүн эрэ көтөн кэллэ с корабля на бал ди биһиги ыалдьыппыт бүгүн Россия Федерациятын үтүөлээх Саха Республикатын норуотунай артыыһа Дмитрий Артемьев. Үтүө сарынан. Үтүө хастырдана. Дьэ, үтүө хонуннаах кэлэн олороҕун. Дьэ, мин алтынньы ыйтан хаҕалаан чысхааннаабытым. Бу бүтэһик чысхааным диэн правительство, Иркутская область правительствота уонна Слюдянка, Байкальск уонна датын куораттар тэрил кыттыһаннар алтыс Россия үрдүнэн проект буолла «Ледяная сказка Байкала» диэн. Онно дойду Россия араас уһугуттан бары дьэ кэлэннэр Карелияттан Паккайне диэн, Дагестантан Шаратель диэн, Бурятияттан Сагаан Убген, Тол Бабай Ылмыныл диэн Удмуртияттан чити курдук Чысхаан Дед Морозтор уонна Снегурочкалар Костроматтан диэн бары дьэ мустан холобура Зима начинается с Якутии диэн батта. У них килер был мандык этэллэр. Зима заканчивается на Байкале диэн. Хата диэн. Онно Байкал була били туох буоллаҕа дии. Бренд аан дойдуга биллэр. Ол иһин онно турист бөҕө кэлэр. Оны биир куоракка буолбакка, бу дьэ кэрии сылдьаммыт сарсыардаттан уонта халаан киэһэ биэскэ ылы дьонно үлэлиибит. Байкал олоҥхоҕо Байҕал диэн дии, баай күөл. Кини бэйэтимэ туспа тыыннаах, онон буллаҕына били аймахпыттыы чугас буоллахпыт дии. Онон буллаҕына хайдар мин холкутук итинник иккис төгүл кыттабын. Онно оҕолор бэйэ кэлэллэр, үчүгэй бэйэ Друзья Деда Мороза диэн кинигэ таһаарбыттара. Ону холобура Судянкаҕа үчүгэй бэйэ оҕолор били Чысхаан бөҕө куукула оҥорбуттара аҕалбыттара. Байкальскайга буланна детсад оҕолоро сахалыы хоһоон аахпыттара. Ити курдук бары бэлэмнэнэллэр. Бу тэрилдии буоллаҕына Россияҕа сомоҕолоһуу сылыгар аналар. Онон бары кыдьаҕас диэн, эдэр диэн, бары нэһилиэнньэ бары көрүҥнэри бары оҕолуун-уруулуун бары дьэ Байкалга киирэннэр онно дьэ шаар көтүтэллэр, онно биһигини уттан уктан үйэм көппүппүт. Хайыһарга күрэхтэһээччилэр диэн, балыктааччылар диэн, дьэ олус үчүгэй. Олох улахан тэрээһин диэн. Улахан тэрээһин. Оннотон оҕолорго хаама дьэһиги аптаах алыптаах түгэни бэлэхтиир бары дьон буоллахха Дьэ, зимние волшебники диэн. Оннука ону дьэ көрсө түһэҥҥит бэйэҕит искитигэр эмиэ туомит күрэхтэһии, күрэстэһии, билсиһии хайдах буолланый? Оннук күрэх иин буолбат фестиваль буоллаҕа дии. Главное оҕолору үөрдүү. Онон буоллаҕына бары дьэ интириэһинэй баайа бары көстүүмнээхтэр, бары атаҥатын дойдуттан кэлбиттэр. Онон буоллаҕына киһи онно Оһуохайдаан ойо сылдьаҕыт дьэ бу. Оһуохайдаабыппыт, уонна хомуска оонньообутум, Якутяночка диэн флешбол быытабыт, уонна саха оонньууларын маннык эрийэр баар батта. Энник программа элбэх паайа баар. Ол атен бэйэҥ дойдуҥ историята үгэһин эмиэ көрдөрөр буоллаҕын. Чысхаан буоллаҕына бу көстүүмэ үчүгэй баайа Августина Николаевна толкуйдаабыт. Онон буоллаа били атыттартан атын хоҕус. Онон буоллаа били наһаа элбэх кэлэн кааскаҕа түһэр, бухумска анньы турабын. Талааннаах дьэ чысхаан. Ачча хас биирдии маннык бэйэтэ туспа туохтаах буоллаҕа дии. Бэйэлэрин ник туспа программалаахтар, бэйэ бэйэн сылгынан эҕэрдэлиэхтээххин. Онон ону дьэ оҕолор ханды дьоннор наһаа билииллэр. Халлаан туруга хайдах этэни ылаас курдук дии. Ылаас. Но били туох Байкалта өммүр тымныы курдук туму кетен барамына бараммытым дикут. Таҥаһан абыраата диэн. Тыаллаах эмми. Это били үрэр. Бэйте били туох буллаач. Улахан бай күөл. Кимнээҕи дьотто кэрэхсии көрдүҥ бэйэҥ диэн. Атын кыттааччылар. Атынтар эти били Шараттыл диэн Дагестантан урук били Кавказскай республикалар деген оччоһуох буолалар ти буллаҕа дьи. Вот ол да интересный ол паккайне да интересный. Холобура ол икки Карелияттан баар Тверская Карелия баар эбит. Онно Карелия олон сиденме баар. Эмиэ арахсаллар эбит сороҕор. Оны атын-атындар онно үгүс ити тымныы кыдьаҕастар онно били харшаанылар холобура бэйэлэрэ туспа дьиэлээхтэр. Бэйэлэрэ туспа министерство предпринимательства диэн курдук хылы үлэлииллэр, открытка ыыталлар, ити курдук кэриһэ дьаллар холобура мин икки сыллааҕыта били туохха кыттыбытым дии Киров куоракка Вяткаҕа ол эмиэ Мурманскайга дьибитим вообще российский реестрга баарбын. Онон булана куруук били ыҥыраллар. Хас сыл аайы холобура. Новогодняя столица России диэн буолар. Ото оҕо тымныы оҕонньору көрдө даҕаны хайдара били хуруйбут хуругун дуу эбэтэр туора бэлэх ылыан баҕарара буолуо дьиҥэ иһиттэн кэлэн көрдөөбөттөр да оҕолор. Оннук эмиэ бэлэх биэрэбит. Ээ биэрэҕит киһи биир туохтаары хачаҕаттан. Ким аахпыт диэн, ким кыайбыт диэн маннык били ыйыталаһаҕын, например, хаами тымныы кыраадыс ханна буолбутай, республика саха былааҕар туох ойууламмытай диэн маннык ол курдук күнүн күнүн. Төһө билэллэрий? Билэллэр. Ол кинигэ таһаарбыттар сыалай уонна бэлэмнэммиттэр. Просто бырааһынньык эрэ кэлбэттэр. Оҕолор оскуолаҕа маннык диэн детсадка ити курдук бары үөрэтэллэр. Наһаа ол иһин куукула оҥороллор, наһаа халыгын үөрэтэллэр. Ырдатар өрүтэ эмиэ баар. Эрдэттэн ону билимнэ. Бу алтыс төгүл ыытыллар бырайыак. Сөп. Эн иккисин кытыннын. Мин иккиспин. Ото Харчаанабыт, эн Харчаана. Харчаана барбатаҕа. Харчаана була бэт баар баайа буолуо этэ. Просто харчааналаахтар баба баба яга диэнигин диэн элбэхтэр буллааччы. Онно элбэх буолун чэпчэки буолуо этэ. Да буоллар это. Көмөлөһөөччүлээх дии. Дии. Это тинник бээлерин Чэ икки үгүстэрэ икки буолан кэлбиттэр. Хоотохтор да бааллар. Аныгыска биһи харчаана барара дуу Нүргена. Бассаа. Чэпчэки буолуо этэ. Наһаа үчүгэй дии. Онотон бу маннык Бэһис сылым буолар эбит те. Алтыс төгүлүн ытыллар. Российский проект. Дефиле диэн оннук олох барыта туох дии. Үрдүк таһымҥа астык. Үчүгэй. Хаҥа дьыл курдук. Ото ти таҥаһыҥ төһө уларыйыр ди Августина Филиппова киинин кэтэн бардым диэтин ди. О, кини толкуйдаабыт таҥаһынан бэйэм таҥаһым. Той итахханы били били наһаа элбэх били хасыта киһиҥэ үлэлииргэ удобный хос буолуохтаах. Холобура хасыта уонтан киһиҥэ үлэлиир. Кырдык перерыв буолар, ону маннык ону арычы оны аянныгын хороор били таккыбытан кэппинен таккаҕан дигит. Може массыынатын бу муохун бигин дьэ хороор батым Орохтор Но үчүгэй баҕайы образ. Дьоннор уже билэллэр, оҕолор бile чысхаан, чысхаан, якутский чысхаан диэн хааска түһэллэр, ахан үөрэллэр, көтөллөр. Сөп, ото билигин онно хайҥа хайҥа диэри аны кэлэр күһүҥҥэ диэри хынньанар буоллаҕын дии. Хынньанар ини бит. Эн олох били кыһыны хаҕалаабытын уонна кыһыны түмүктээбитин. Алтынньытта хаҕаламмыта. Эйиэхэ бээҕэр оттон маннык үтүө эмиэ үгэс курдук буолар буоллаҕа. Мин булла икки сыллааҕыта эмиэ били Запорожьеҕа ну байыаннай тох буола онно барамын чысхааннаабытым. Онно оҕолор наһаа үрбүттэр килери били атын безопасный места киллэрэллэр. Но оҕолор бары оҕолор курдуктар аан Биэрэллэр. Эһиил эмиэ манна буолар. Көһө сылдьар дуу битэр Эһиил буоллаҕына Россия кини атын куоракка буолар. Ол биллэ илик. Онтон бу фестиваль химир бүтүннэ Байкалга Байкал диэҥҥэ буолар. Бу мэлдьи хүрбэх сыс уонна бастакы кулунтар күнүгэр буолар буллаа дии. Күһүн бүтэр бүтэр. Оннук курдук. Но чыылатар уларыйар гынан баран бу хойут буолар. Олобура кыһыны атаарабыт, сааһы көссөбүт диэх курдук. Аны вот точку ставить. Эһиилигин холбура былаанныыр буоллахна Байкалга барыхын баар бу манныкка иһин барыахха сөптө холбура түбэһиннэрэн дии. Мин буоллаҕына холбура ити Студянка иһин элбэх паайы хүббэччигэ хакалар специально кэлбиттэр чысхаан кэлэр диэн. Иркутскайтан, онтон Байкальскайга эмиэ хакалар кэлбиттэрэ, аны тэбистиҥҥэ үөрэллэр ахан биһи. Хакалар ханна хуохтарай дии. Отон ити реклама шөдү оҥоһуллар. Сөп, онон дьэ олунньу ый бүтүүтэ уонна кулун тутар маҥнайгы Инник курдук буолар. Кылгастык ити устууну көрүөххэйиҥ эрэ, билэ хайдар маны атмосфератын киһи хайыан баҕарар дии. Омустуу турар түгэҥҥиттэн. Тыаллаах тутуу. Дээрэ, чысхааммытын көрөбүт. Аа, аха. Сөп. Наһаа үчүгэй. Ити көрдүбүт. Чысхаан бу буолаары турар кулун тутар аҕыс күнүнэ эҕэрдэлиибин. Ийэлэри, эбээлэри, балыстары, эдьиийдэри кытаанах доруобуйаны баҕарабын уонна эйэни баҕарабын. Оннук эрэ буоллун. Эйиэхэ махтал кэлэн ыалдьытаабыккар уоннаттан бу курдук үтүө сонуннары кэлэн кэпсиир буолаар. Махтал. Чысхааммыт этэҥҥэ чөл туруктаах эрыттын диэх буоллаа дии. Куруутун оҕолорго маннык аттаах-алыптаах түгэни бэлэхтии тураргар эйиэхэ баҕарабыт. Махтал. Махтал эһиэхэ. Күнү көрөөччүлэрбит олох сотору кэминэн биһи эһиэхэ көрдөрүөхпүт били таблицабытын онуоха диэри билин тохтобул ол кэтэн хонуннар. Сонун салгыбын үтүө сарданан. Үрүҥ килиэби буһарарга Арассыыйаҕа саҥа судаарыстыбаннай халыыбы киллэрэллэр. Ол курдук муус устар бастакы күнүттэн Росстандарт овал быһыылаах пудовай килиэби бигэргэтиэ. Ыйааһына 500 граммтан кырата суох буолуохтаах, оһохтон буһан тахсыбытын кэннэ уон чаастан ордук хараллыа суохтаах. Бу уларыйыы Сэбиэскэй Сойуус кэмигэр 1986 сыллаахха бигэргэммит докумуону солбуйуо. Бүлүү өҥөр улуустарыгар Дьокуускайтан өрөспүүбүлүкэтээҕи харах балыыһатын мобильнай биригээдэтэ үлэлээтэ. Бу күннэргэ икки офтальмолог, хирург уонна икки операционнай сиэстэрэ Бүлүү куоратыгар баар хирургия отделениетыгар үрдүкү технологиялаах тэриллэринэн аҕам саастаах дьоҥҥо киэҥник тарҕаммыт харах бүрүөһүнүн ылыы уустук эпэрээссийэтин түөрт күн устата уопсайа 61 киһиэхэ оҥордулар. Маннык өҥөнү кииннэммит балыыһа дуогабардаһан 2005 сылтан былаан быһыытынан тэрийэр. Ылай отбор ааһаллар, доруобуйаларын туругун көрөбүт. Ону кинилэр эрдэттэн уже былааннаммыт операция буолан, сыл хаҥатыттан доруобуйаларын туругун көннөрүнэн киирэн бараллар. Анализтарын ааһаллар, узкий специалистары ааһаллар. Элбэх лабораторно-диагностическай, рентген, бары поликлиника, первичное звенота барыта үлэлиир манна. Саамай аҕаастаахпыт быйыл тоҕуһун биирдээх, хаамай эдэрбит ото биэһин биэстээх. Араас буолар аастара. Ыччат терроризмы утары аахсыйа чэрчитинэн Ис дьыала министиэристибэтин исписэлиистэрэ кулун тутар иккиһиттэн алтыс күнүгэр диэри өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн үөрэх кыһаларыгар лиэксийэлэри ыыталлар. Билиҥҥи кэмҥэ киин куорат оскуолаларыгар итиэннэ Өлүөхүмэ уонна Аллараа Бэстээх үөрэх кыһаларыгар лиэксийэлэри аахтылар. Оттон бүгүн Жатайдааҕы техникумҥа уонна көтөр училищеҕа салҕаныахтара. Хампаанньа чэрчитинэн кутталы билинии уонна саарбах предметтэргэ түбэстэххэ быһыы-майгы быраабылаларын туһунан матырыйааллар бэлэмнэммиттэрэ. Про терроризм иһин биллибит. Тох тох апааныһын онно хайдах реакциялыахтаахпытын биллибит. Защита номера диэн бар миэхэ, онно араас неизвестный номердар ылбаппын мин. Здоровое Отечество хамсааһын бэрэссэдээтэлэ бары оскуолаҕа уонна уһуйааҥҥа иҥэмтиэлээх аһылык халыыбын олохтуурга этии киллэрдэ. Ол эбэтэр исписэлиис менюга оҕуруот аһын, фруктаны, туораахтаах бородууктаны элбэтэргэ сүбэлиир. Онуоха саҥардыллыбыт меню халыыба бюджеттэн эбии үбүлээһини эрэйбэккэ, бородууктаны атыылаһыыга атын ньыманы туһанан олоххо киллэриэн сөп диэн көҕүлээччи этэр. Саха сиригэр үөрэх тэрилтэлэригэр оҕону туоратыы уонна атаҕастааһын утары миэрэлэр күүһүрдүлэр. Кулун тутар бастакы күнүттэн сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолор буруйу оҥорууларын сэрэтэр ыйынньык хампаанньата саҕаланна. Бу чэрчитинэн анал медиация сулууспалара, үөрэнээччилэр уонна учууталлар оскуола эйгэтигэр баар мөккүөрү быһаарарга бииргэ үлэлииллэр. Хас да эбии профилактикалыыр тэрээһини эмиэ ыытыахтара, ол иһигэр мунньахтар, рейдэлэр, тургутуулар. Ону таһынан киин куорат хас биирдии оскуолатыгар итэҕэл почтата үлэлээтэ. Проблемалаах ис санаатын кыайан дьоҥҥо эппэт киһи учуутал буоллун, үөрэнээччи буоллун, учуутал буоллун бэйэлэрин санааларын суруйан ол почтаҕа ыытыахтарын сөп. Ол почтаны оскуола администрацията көрөр уонна ол этиилэри, суруктары ырытан көрөн ол суруйбут киһини ыҥыраан, кэпсэтэн, иллээхтик, эйэлээхтик проблеманы быһаарар гына ити почтаттан арыллар оскуолаларга. Таатта улууһун Ытык Күөлүгэр эр дьон хамаандаларыгар волейболга өрөспүүбүлүкэ чемпионата саҕаланар. Норуот оонньууларыгар бастыҥ волейбол хамаандалара путевканы былдьаһыахтара. Үрдүкү лигаҕа өрөспүүбүлүкэ аҕыс муниципальнай хамаандата күөн көрсүө. Манна Дьокуускай, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, Амма, Өлүөхүмэ, Ленскэй, Нам уонна Мииринэй оройуонун хамаандалара күрэхтэһиэхтэрэ. Санатар буоллахха, ааспыт өрөбүллэргэ баскетбол көрүҥүнэн путевка оонньоммута. Бу чааска сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Саҥа ыйга барыта сатаннын диэн этэбит. Хайда эрэ били маннык ыйдарбыт кэллэхтэринэ киһи үөрэр дии. Бэлиэр кулун тутар игин диэн. Эрээри холобура манна уларыы бөҕөтө киирэр. Окуоҥҥа уларыылар киирэллэрий дии. Тихон Дормидонтов биһиги студиябытыгар кэллэ, онон тылы тута Тихоҥҥа биэрэбит. Сиһилии кэпсиэҕэ. Туох уларыйыылар киирдилэри Тихон үтүө сарынан. Үтүө сарда. Төгүрүк биэс сыл уһупта тобу манна кэрээбэккэҕэ курдук кэссиибин. Алта сылбар бардым бүгүҥҥү Аха. Үөрдэҕин да хомотоҕун да бу түһэ сырда. Кулун тутар ый ааспыт бастакы ыйа диэн буолар. Ол иһин эмиэ дьэ окуоннарбыт кииритэлээн бардылар. Ол курдук кулун тутар бастакы күнүттэн бу биир кэлим художественнай пособиеҕа оҕо пособиетыгар единый пособие дииллэр. Онно дьэ алименнаах дьоннорда, алименнаах дьоннорго дьэ урут алимены кып-кыраннан ааҕаллар этэ. Хас эрэ чааһынан игин бу муруоттан игин тутулукта билигин регион орто хамнаһыттан ааҕар буоллулар. Ол аата буолла бу киһи холобур алимена кыра буоллаҕына орто хамнас диэн наһаа үрдүк. Холобура биһиэхэ 9 ый түмүгүнэн 130-тан тахха тыһыынча харчыны Росстат көрдөрөн олорор. Ол иһин итинтэн дьэ ол бу 25 бырыһыана дуу, 33 бырыһыана дуу, 5 бырыһыана дуу диэн ааҕыллар. Ол иһин буоллаҕына итиннэ кулун тутар бастакы күнүттэн итинник баар буолар. Онтон алимеҥҥа биэрбэтэх суут уурааҕа суох буоллаҕына итинник автоматически ити харчыны ылар курдук бу социальнай биир кэлим фонда көрөр. Салгыы микрофинансовай тэрилтэлэргэ дьэ араас ити займы, араас ити массыанньыктарынан игин туһуланан онлайн игин займы ылар дьоннор бааллар. Ол гынан баран итиннэ билигин дьону харыстыыр сыалтан бу займы биэрэр, онлайн биэрэр гэ биометрическай дааннайыҥ баар буолуохтаах диэн. Ол аата биометрическай дааннай диэн тугуй? Ол ысымы сигин буолбатах телефонтан эн хараҕыҥ, куолаһыҥ, игин холобура илииҥ отпечатогин ити барыта биометрическай дааннайдарга киирэр. Оннук эрэ дааннайдаах буоллаххына, эн онлайн займ оҥоруоххун сөп. Холобура ити займҥа игин ыарахаттардаах уонна били хотору-хотору ылан баран хатаан төлөспөт дьоннорго эмиэ итинник сөптөөх курдук ол аата кинилэр биометрияларын эбэһээт туттаран бараннар госуслугаҕа загружайдаан эрэ бараннар займ ылыахтарын сөп. Биир кнопканан баттаан займ ылааһын билиҥҥэттэн тохтоото. Салгыы кулун тутар бастакы күнүттэн таксига эмиэ уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук билигин Россияҕа баар уонна оҥоһуллубут массыыналарга биһиги бу таксопаркаларбыт көһөн эрэллэр аадьуо ол гынан баран ити туох даҕаны улахан куһаҕан дьайыы суох бу массыыналарбыт суох буолуохтара гин диэн итиннэ дьон сороҕор диксинэр ол гынан баран итиннэ хин биир наһаа уһун суруоктар бааллар холобура Дальний Востокка гин 2028 сылларга биирдэ итинник көһүү буолуоҕа ол иһин итиннэ эмиэ биһиги дойдубутугар оҥоһуллубут массыыналар массыыналарга итинник болҕомто ууруллан таксиларга эмиэ бэйэбит массыыналарбыт үлэлиэхтэрэ. Салгыы кулун тутар бастакы күнүттэн бу уулуссаҕа баар тэрилтэ вывескалара, суруктара, бичиктэрэ нуучалыы суруллубут буолуохтаах. Ол аата кириллицаннан суруллубут буолуохтаах. Уонна холобура бу омук ааттара буоллаҕына бу нууча суругун кэнниттэн эмиэ баар буолуохтарын сөп. Ол гынан баран итиннэ эмиэ биир туох баар. Холобура бу омук аата товарнай бу регистрацияламмыт знак буоллаҕына оннук хаалыан сөп. Онтон буоллаҕына сахалыы хуруллар эмиэ биһиэхэ ирдэбил баар, ол сахалыы хурулларбыт хаалар, нуучалыы хурулларбыт эмиэ хаалар, ото омук тылынан бу икки тыл хуруллубутун кэннэ үһүс тылынан барыан сөп, эбэтэр кинилэр табаарынай знак быһыытынан хаалыахтарын наада. Салгыы бу кулун тутар бастакы күнүттэн дьэ бу большевик диэн сүрдээх норуот хаһаайыстыбатыгар туһата суох уонна хоромньуну аҕалар диэн большевик Сосновского диэн бар биһиэхэ абааһы тайаҕа дииллэр. Бу ол иһин итиннэ итинтэн бу эһиги учаастаккытыгар иһин оннук үүнэр буоллаҕына учаастактаргытын эмиэ быдьыахтарын сөп, ыстырааптыахтарын сөп. Ол иһин итиннэ эмиэ дьиэҕитин-уоккутун, тусаһаҕатын эмиэ көрө-истэ сылдьыаххытын наада. Салгыы ааспыкка этэн аһарбытым курдук кулун тутар бастакы күнүттэн көтөр аалынан көтөргө эмиэ үчүгэй сокуоннар киирдилэр уонна ирдэбиллэр. Ол курдук буоллаҕына оҕо икки ааһыттан 12 ааһыгар дылы айанныырыгар биир бырыһыаннаах билиэт скидката баар. Урут буоллаҕына, ону бу төрөппүтүн эрэ кытта айанныыр буоллаҕына, бу оҕоҕо бииһэн бырыһыан скидка көрүллэр этэ. Билигин буоллаҕына, улахан киһини кими баҕары кытта айанныыр буоллаҕына, ол бииһэн бырыһыан скидкэтин толору туһанар кыахтаах. Салгыы хокуон ирдииринэн бу оҕоҕун кытта айанныыр буоллаххына, эһигини эбэһээт эргэ миэстэлэргэ олордуохтаахтар. Атын ханнара ол туох эрээт түгэҕэр дуу, ортотугар дуу гин олордуллубат. Холобура, оҕону кытта чугастыы сэргэстэһэ олоруохтааххын диэн сокуон этэр. Салгыы бу. Посадочный толуоннар диэннэр бааллар. Билигин барыта то биһиги электроннай халгын эйгэтигэр көһөн эрэбит. Ол иһин боллаҕына билигин урут бу кумааҕы посадочнай суох буоллаххына эйигин посадкаҕа ин киллэрбэттэр этэ. Ол иһин эн онно төттөрү төннөн рейскэ да хойутуур дьоннор бааллар. Ол иһин билигин электронна телефоҥҥар эмиэ ити смартфоҥҥар дуу, ханнык эбит планшеккар дуу холоро посадочный электроннай толуоҥҥунан кирэҥҥин көтөр аалга регистрацияны ааһан бараҥҥын посадкаҕа эмиэ оннук барыаххын сөп диэн баар буолла. Салгыы бу гостиница өҥөтүнэн сынньанар сир өҥөтүнэн туһанааччыларга эмиэ үчүгэй сонуннар бааллар. Ол курдук кулун тутар бастакы күнүгэр эн холобура бу гостиничнай нүөмэри бронируйдаан баран, хакастаан бараҥҥын эн холобура хатаан кэлбэт буоллаххына уонна биир хук кэннинэ хэрэттэххинэ эн төлөөбүт хаччыҥ эмиэ барыта төннөр. Салгыы бу агрегатордарга бу холобур атыылыгын биһиги иһин биир араас тэрилтэлэр өҥөлөрүнэн туттабыт. Холобура, бу отеллэр, гостиницалар сайтара хороҕор эмиэ үлэлээбэт буолар. Ол иһин ити гостиницалар, агрегатордар га киирэн үлэлииллэрэ уонна бу нүөмэри бээлэрэ агрегатор нөҥүө бу дьоҥҥо сэргэҕэ тириэрдэллэрэ рекламалыыллара билигин гостиницалар бу аккредитациялаах эрэ буоллахтарына оннук баар буолар кыахтанна ото ити гостевой дьиэлэргэ ити сокуон ирдэбилэ киирбэт уонна тимир көлөбүтүгэр дьэ киирэбит кулун тутар бастакы күнүттэн автошколаҕа үөрэнии бу суоппар быраабын ылыыга эмиэ уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук теория боппуруоһугар билигин дистанционно онлайн эмиэ үөрэниэххэ сөп. Бу теория боппуруоһугар. Ол иһин итинни специальнай бу программанан үөрэтэллэр уонна бу киһи эбэһээт бу лекцияны истибитин, үөрэммитин туоһулуур бу иһин биир итинник художественнай приложение ду программа ду баар буолуо дииллэр. Салгыы дьэ биһиги наһаа элбэх туохтарынан туттабыт онлайн сервистарынан дьэ бу киинэ көрөбүт араас бу подпискалаах буолабыт картабытын онно манна дьэ буолар буолбат приложениеларга баар буолар билигин буоллаҕына холобура итинтиккинэн приложениялар киирэн ханнык приложениеларга бу мин картам сохраненный уонна устан ылар кыахтаахтарый диэни көрөн бараҥҥын эн онтуккун аккаастыаххын сөп. Ол аата бу приложениеттан мен бу картам дааннайын барытын суох гыныҥ, оччоҕуна бу холобура мин киинэ көрөбүн приложениеҕа, оны хыла ый аайы устар дэ мөһөөк тоҕухон тоҕуһу. Билигин холобура мин онно запрет туруордахпына, кнопка баттаатахпына уже устубат буолан хаалар. Онно ол картам барыта эмиэ ол приложение дааннайыттан сүтэр. Онтон салгыы олох-дьаһах хаһаайыстыбатыгар эмиэ дьэ бары химир квартираларга игин олоробут. Ол иһин итиннэ квитанцияларбытын билигин 15 чыһылаҕа дылы төлүөхпүтүн сөп. Квитанцияларбытын бүппүт ый урут бастакы күнүгэр тутар этибит, билигин бэһис күнүгэр тутабыт. Урут онуска дылы төлүөхтээх этибит, билигин 15-ке дылы Уһаан биэрдэ төлүөхпүтүн сөп. Махтал. Олус үчүгэйдик бартын сиһилии биһиэхэ Юрий Тихон Дормидонтов кэпсээтэ. Онон дьэ үчүгэй. Биһиги Тихоҥҥа махтанабыт. Ото ыйытыылар киирэллэр, ону ол ыйытыылары биһиги кэлэр нэдиэлэҕэ уурунабыт, хаһаанабыт дии. Онон биһигинниин бииргэ буоларгытыгар махтанабыт. Өссө төгүл үтэргэ хасырданан күндү көрөөччүлэрбит аха дьулуспут манна наачуй битэмииннээх чэй куттар манна маанылыыр онуттан эттибит иҥэмтэлээх битэмииннээх аһылыгы сандал саас кэлбитигэр дьолох үчүгэйдик битэмииммитин иһиэххэ үчүгэйдик иҥэмтэлээхтик тотоойутук бэйэ продукциятын үүт аһыгын элбэхтик аһыахха-сиэххэ уонна биһиги көрөөччүлэрбит бу таблицаны Дьулус көрдөрбүт таблицатын дөссө көрдөрүҥ дииллэр. Аха. ИМТ диэн буолар, биһи былаана бу манна барытын хайыыбыт. Бу биир ойоҕоһун көрөбүт хэп, киһи ыйааһына, онтон үөһээҥҥитэ эн төһө уһуннааххыный? Холобура, Дьулус 78 киилэлээх, ону көрөбүт, 168 хэп, ол ата дың-дың-дың-дың-дың, хүрбэ алтаҕа хайыыр бу оранжевай дии. Хара саарылаҥньох. Э, хара саарыл буотах. Туох диэн суруйар? Ыйааһыҥын түһэр баалыста диир хэп. Элбэхтэ хамсан, уонна калорийгын аах диэн хайаабыт. Бу маны көрүн, сүбэлээбит. Бу маны көрүҥ, өскөтүн эһиги бу кыһылга барар буллаххытына олох аһаан бүтүөххүтүн наада бүгүн хаатар. Уонна аскытын көрүнүөххүтүн наада, хамсаныаххытын наада. Уонна исписэлиискэ сүбэлэтиэххитин наада. Онтон оранжевый буоллаҕына наһаа элбэхтэ хамсаныахтааххыт диэн этэл калорийгытын эмиэ ааҕын. Холобура күөх буоллаҕына үчүгэй. Үчүгэй, норма. Аһаа, итинник курдук аһыы аһааҥ, эрэһиимгитин онно таһаарыман диэн. Онон күөх өҥҥө тахсарга баар буоларга дьулуһабыт. Сырдык өҥнөөх буллаҕынан туран дефицит буолар, аһаа, тиийбэт. Пам-пам-пам. Тиийбэт эбит диэн сөп. Лоҕортотугар буолуохтаах. Харска түһэрдигит ини диэннэринэбит. Оттон дьэ дартс диэн оонньуу баар дии. Бары бэккэ билэр буолуохтааххыт. Бу оонньуу 2000 сыллардаахха бу аан дойдуга баар буолбута. Онтон биһиги Сахабыт сиригэр 2012 сыллаахха тэриллибитэ. Салгыы бу спорт көрүҥүн сырдатар, тарҕатар сыаллаах федерация бэйэтэ тэриллэн күн бүгүнүгэр диэри күүстээхтик үлэлии, араас күрэхтэһиилэри ыыта турар. Билигин Николай Федоров бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Дартс спорт көрүҥүн быһыытынан өрөспүүбүлүкэҕэ 2012 сыллаахтан бэттэх сайдар. Онтон 2014-үстэн федерация тэриллэн, бу спорт көрүҥүн Саха сиригэр сайыннарарга үгүс үлэ оҥоһуллар. Бэл диэтэр, билигин өрөспүүбүлүкэҕэ дартска икки көрүҥнээх чемпионат ыытыллар – крикет уонна 501 диэн оонньуулар. Ону таһынан халандаарынай былаанынан сыл устата күрэхтэһиилэр барыта тэриллэллэр. Кэлиҥҥи кэмҥэ дьон өйүгэр-санаатыгар даар спорт быһыытынан киирэн үгүс анаан-минээн дьарыктанар клубтар баар буоллулар. Олортон биирдэстэрэ Бэргэн. Кулууп тэриллибитэ аҕыс сыла буолар. Манна уопсайа 15 киһи сылдьар. Кинилэри Сергей Шамаев дьарыктыыр. Бэргэн спортсменнара күрэхтэһиилэри көтүппэккэ кыттан иһэллэр, кинилэр инники күөҥҥэ тахсар суол уһун айаннааҕын бэркэ билэллэр. Медаль иһин киирсэргэ республика чемпионаты бастыырга, холобура, 130 киһи киирэр биир, биир медаль туһугар. Онон бастакын баара буоллаххына 129 киһи кэннигэр баар буолуохтаах диэбит курдук. Вот. Оннук конкуренциялаах баҕайы атын дойду били Россия иһигэр да бардаххына күрэхтэһэ бардаххына биир оннук. Ол иһин ыарахан. Холобура, 15 киһиттэн бастыыр киһи буолбатах буоллаа дии. Ол иһин хас даҕаны куруктаан, хас да туох хороҕор түүннэри түүн бииргэ, түүн икки ыла оонньуубут, сарсыарда уонтан түүн икки ыла күрэхтэһэбит диэбит курдук. Дьарыга суох киһи биир-икки чааһынан сэниэтэ эстэр. Ол иһин бэргэннэр дьарыктарыгар объему үрдэтэн иһэллэр. Сэттиэлэҕэ үстэ түмсэннэр биэстии-алтылыы чаас эрчиллэллэр. Дмитрий Петров аҕыс сыллааҕыта үлэтигэр дарт сыалын туруорунан биир идэлээҕин кытта иллэҥ кэмнэрин бу манан оонньоон атаараллара. Онтон ыла кини бу спорт көрүҥүн сэҥээрэн, сайдардыы бэйэтигэр сыал туруорунан билигин кэннигэр үгүс ситиһиилэрдээх. Мин туохха Дальний Восточнайга буоллаҕына уопсайа түөттэ кытта сылдьыбытым. Онно буоллаҕына иккитэ буоллаҕына туохха Всероссийскай тэҥҥэ кыттыбытым. Дмитрий ааспыт сылга Красноярскайга Бүтүн Арассыыйатааҕы күрэххэ спорт маастарын нуорматын толорбута. Билигин докумуона баттанарын долгуйа күүтэр. Онон Саха сиригэр өссө биир спорт маастара бу көрүҥҥэ баар буолуоҕа. Бу чахчы өй-санаа, тулуур, холку майгы спорта диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Күрэхтэһиилэргэ баҕардар көрөн ааспыккыт буолуо. 501 диэн оонньууга дротига ортотугар быраҕа сатаабаттар. Тоҕо оннугуй? Хаам улахан очко бу буолбатах, бул буолбатах. Хам улахан очко бу дьир. Утренний 20 диэн. Бу хүббэ очкону үс төгүл манна таптахан алтуон болар. Хам элбэх туох бу манна үс туох бу манна түстааны 180 очко болар. Ол иһин булланы бу мары манна барааттыһатыбыт. 180 очкону лары. Онотон бу бу төгүл бу маны көрөр булаханы бу үс төгүл төгүллүгүн манна. Бу бу сыыпыралары. Онто бу таһынааҕы тугар буллаҕына икки төгүл төгүллүүгүн. Онто буллаҕына бу ортото буллаҕына 25 уонна биэһин очко. Бу бу мантан арый кыра. Саха театрын артыыһа Роман Дорофеев култуура спартакиадатыгар дартска киирсэн дротигы сыалга быраҕарын олус сөбүлээбит. Онтон ыла бу манна дьарыктана кэлбит. Уол оҕото бэл диэтэр өрөспүүбүлүкэ таһымнаах күрэхтэһиилэртэн мэтээллэрдээх. Олоҕун тухары спордунан дьарыктаммыт Евгений Иванов хамсык кэнниттэн ордук киһи уйулҕатын, туругун сайыннарар көрүҥү даарсы талан манна эрчиллибитэ түөрт сыл буолла. Бастаан бэйэм да өйдүүбүнэн, маннык пивбардарга айын дьарыктаналлар көннөрү оонньуу курдук көрөҕүм буолбаҕа. Дьиҥинэн ис-иһигэр киирдэххэ отой атын эбит. Отой умайаҕын, хайыгын, долгуйаҕын барыта баар. Эн хараха сырдаттан киэһээҥҥи дылы атаххар тураҥҥын күрэхтэһээн буоллар үс киһини кытта. Ол иһин хайдах эрэ эт-сиин сайдыытынан даҕаны өй үксэ өй өттүнэн хуоттааһын мантыҥ барыта били төгүллүүгүн көҕүрэтэҕин оннук хуоттааһын үлэтэ бу математика курдук буолан ол иһин физически даҕаны ментально даҕаны хайдааҕын курдук бу боростой оонньуу курдук буотах. Евгений этэринэн быраҕаары туран күрэхтэһиигэ бэйэҕин эрэ толкуйдуохтааххын. Тулаҕар ким да туох да суоҕун курдук эн дротик уонна сыалыҥ эрэ баар буолуохтаах. Күрэхтэһээччи киһиҥ төһөнү бырахпытын толкуйдуу туран ыһыллан, долгуйан хаалаҕын, онон санааны, болҕомтону түмэри сатыахха наада. Саҥа үүммүт сылга кулууп бэйэтин иннигэр элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттан ситиһиилэнэр сыалы туруорунар. Билигин Дальний Восток чемпионатыгар барар сылдьыбыт Забайкальский край, город Чита. Онно баран билиҥҥи туругунан уонча киһи буоллубут. Уонна тиийэммит биһи маныгы сылбы сорукпут диэн путевка ылыппытын наада чемпионат России. Былырыын аҕыс уол аҕыс киһи ылбыт буоллаҕына быйыл буоллаҕына отон биллибэт буолла дии. Ол чемпионакка тиийэммит биһиги путевка ылаппытына Россия чемпионатыгар сетка аҥаарыгар олоробут. Ол иһин икки сыл бу буоллаҕына Россия чемпионатыгар тиийэммит медаль иһин кисиэхпитин наада диэммит былааннаахпыт. Бу курдук, Бэргэн спортивнай клубка араас эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар дьону биир интэриэс дартс түмэр. Этиллибитин курдук, билигин Уһук Илиҥҥи чемпионакка кытта бараары күүскэ бэлэмнэнэллэр. Онон спортсменнар инилэрин диэки эрэллээхтик хардыылаан иһэллэр. Николай Федоров, Андрей Лазарев «Саҥа күн». Спорт. Көрөөччүлэрбит. Аха. Спорт. Спорт баар буолан биһиги чөл доруобай сылдьабыт. Оннук. Оттон бу соторутааҕыта бу күннэргэ кулун тутар 10 ахсыс күнүгэр диэри Былатыан Ойуунскай аатынан литературнай түмэл Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр уонна Дьокуускайдааҕы национальнай байыаннай оскуола төрүттэммитэ 100 сылыгар анаан олунньу хүрбэһис күнүттэн саҕалаан бу кулун тутар 10 ахсыс күнүгэр диэри алаас сиртэн алгыстаммыт сулус суоллаах буойуммут Бурхаат диэн позывнойдаах анал байыаннай дьайыыга Саха сириттэн ахсыһынан Арассыыйа Дьоруойун аатын сүкпүт Максимов Радомир Дмитриевич аналлаах быыстапканы туруорда. Бу быыстапка анал байыаннай дьайыыга хорсун быһыытын эр санаатын көрдөрбүт Радимир Максимов Бурхаат оҕо эрдэҕиттэн хорсун быһыытыгар тиийэ улааппытын көрдөрөр. Манна кини эбээтэ Анна Ивановна уонна ийэтэ Варвара Николаевна Радимир дириҥник толкуйдуур сахалыы өйдөөх-санаалаах буола улаатарыгар сүрүн болҕомтолорун уурбуттара. Кыра оҕо эрдэҕиттэн олус көхтөөх, кэккэ ситиһиилэрдээх Радимир Марк Николаевич Жирков аатынан музыкальнай колледжка вокал салаатыгар үөрэммитэ. Онон бу быыстапкаҕа уопсайа 200-тэн тахса экспонат түмүллэн таҕыста диэн кини Радимир дьиэ кэргэнэ бэлэмнээтэ. Бу саха сиригэр дьоруой үрдүк аатын ылбыт Радимир кини аата да этэрин курдук Родина Эмир диэнтэн турар. Кинилэр оттон бу дьиэ кэргэн үрдээх улахан дьиэ кэргэн буолаллар. Манна уол оҕону уол оҕолу иитээһин диэн буолар эбит. Ол курдук оттон бу куһумуннар хаамай тутаах киһилэрэ Анна Ивановна Кузьмина. Кини тыа хаһаайыстыбатыгар өр кэмҥэ үлэлээбит. Оҕону уол оҕо курдук иитээһиҥҥэ оттон туох баар сиэри-туому тутуһан, ол курдук айылҕаҕа сылдьан, оттоон-мастаан, сир астаан оннук дьарыктаах олороллор эбит. Инньэ гынан бу Радимир кини оҕо эрдэҕиттэн күүстээх санаалаах, туохтан да толлубат буола улааттаҕа дии. Айылҕаҕа чугас. Инньэ гынан оттон бу кытаанах кэмҥэ кини туохтан да толлубакка, бэйэтин эрэ буолбакка бииргэ сылдьар уолаттарын быһаатаҕа дии. Инньэ гынан ити үрдүк ааты ыллаҕа дии. Манна кини Россия геройа буолбутун туоһулуур кыһыл көмүс мэтээлэ уонна бу Радимир Максимов аатынан ааттаммыт макет алмаас кэлэн турда. Уонна бу боевой наҕараадалар кэлэн турдулар манна. Уонна бу кини Радимир Максимов ийэтэ, эбэтэ уол кыра эрдэҕиттэн харайбыт экспонаттара кэлэн турдулар. Бу быыстапка оттон кэлэр көлүөнэ ыччакка аналлаах. Оннуттан Бу улахан выставканы бу патриотическай улахан выставка бу эдэр ыччаты патриотическай тыыҥҥа иитэр, үөрэтэр сыаллаах турда. Саха түмэлигэр 17 сүрбэ биирис үйэтээҕи төрүт таҥастар быыстапкалара турда, сылаас тыын диэн ааттаах маастардар үлэлэрин кытта билсиэххэ. Ураты быыстапкаҕа Саха сирин омуктарын 18-21 үйэлэрдээҕи төрүт төбөҕө кэтиллэр симэхтэри, бэргэһэлэри уонна үтүлүктэри көрүөххэ сөп. Манна көрдөрүллүбүт оҥоһуктар биһиги өбүгэлэрбит тыйыс тымныы дойдуга тугу кэтэн, таҥна симэнэ сылдьыбыттарын ойуулууллар. Үйэлээх үгэс хайдах көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллибитин илэ харахпытынан тэҥнээн көрүөхпүтүн сөп. Бу былыргы 16 үйэҕэ көстүбүт материаллар. Онтон бу сүүрбэһис үйэҕэ дьон тигэн хаалларбыт сүүрбэһис үйэ маастардарын үлэтэ көстөр. Уонна бу билиҥҥи оҥоро сылдьар үйэ 21-ис үйэ маастардара бу выставка көрүөххэ сөп. Инньэ гынан үйэттэн үйэҕэ баран иһэр ситимнээх бу биһи таҥаспыт быстыбат ситимэ бу манна көстөр. Сап-саҕаттан салҕанан ситии курдук ситэриллэн инньэ гынан үйэттэн үйэҕэ кирбииттэн кирбиигэ быһаҥа киирэн иһэр. Бу выставкаҕа кэлэн дьоннор көрүөхтэрин сөп. Быыстапкаҕа Саха түмэлин пуондатыттан уонна Уран иис маастарыстыба үрдүкү оскуолатын истэнньэҥнэрэ сөргүппүт үлэлэрэ киирдилэр. Холобур, экспонаттар быыстарыгар көрүөххэ сөп номоххо киирбит Болугур айыыта төбөҕө кэтэр симэҕин, бэргэһэтин. 16 үйэтээҕи Хатас Мадонната археологическай булумньуну, ону таһынан араас үйэлэргэ бэйэтин уратытын сүтэрбэккэ кэлбит дьабака, чомпой, бобуонньук курдук бэргэһэлэри. Бу быыстапкаҕа бу биэс үлэм турар, бу үс бэргэһэ турар. Ити уонна бу аллара үтүлүк уонна билэпчи. Хақал бэбит төрүттэрбит туттубут ньымаларын илииннэн имитиини ону ордук мин биһириибин холобура. Уонна илииннэн бэбит имиппиппит үөлээх тиэханыбын. Уонна ити түү боллахпытына үксүн кыайар кыайар түүбүтүн бэбит имитэбит. Оннук. Бу былыргылар холобура хас даҕаны түүн тутталлар эбит. Ааха, биир биир бэргэһэ хас даҕаны түүнү киллэриллэр. Аҥардас биир эрэ тириинэн тигэн кэбиспэттэр. Галина Константиновна Ноговицына бэйэтэ иис эйгэтигэр кэлбитэ уонча сыл буолбут. Реконструкция сөргүтүү үлэтин бэрт сөбүлээн дьарыктанар. Кини 16 үйэтээҕи Хатас Мадонната археологическай булумньуну сөргүппүт эбит. Өбүгэлэрбит үлэ бөҕө көрсөн, хас биирдии сииктэригэр дууһаларын ууран, кыһаллан-мүһэллэн үлэлээбиттэр диэн санаатын үллэһиннэ. Хатасская Мадонна бэргэһэтин реконструкциялаабыт. Онтун буллаана олус дьикти этэ. Оттон ити үөрэхтээх дьоннор Светлана Ивановна даҕаны бу Александра Николаевна ол хаһыыга дип олус дьиктиргээбиттэрэ уонна сөхпүттэрэ бу бэргэһэ быһыытын уонна тугун тоҕо диэтэххэ буоллаана көннөрү көрдөххө бу чомпой бэргэһэ курдук эмиэ даҕаны ол гынан баран бу иннигэр баар прямоугольник ойуута уонна кэннигэр баар ити билигин биһиги туох диэбитий куобах кулгааҕа диэн ааттыыр ойуубут бааллар эбиттэр. Онон сылыктааннар кинилэр дьэ бу дьикти бэргэһэбит бу билиҥҥи кэтиллэр дьабакалар төрүттэрэ буолуон сөбөбүттэн таһаарбыттара. Саха төрүт култууратын үгэстэрин үйэтитэр быыстапка кулун тутар 22 күнүгэр диэри буолуоҕа. Быыстапка чэрчитинэн лиэксийэлэр, экскурсиялар тэриллиэхтэрэ. Айна Егорова Власьева, Анна Васильева, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биэриибит түмүктэнэр, астык күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри, этэҥҥэ сылдьыҥ.